With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia! Awe mi ta gané! Loto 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 Despi gana! Loto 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 Weganan di Kòrsou! Loto loto Ku loto di dia! Loto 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 Zodiac Big Four! Loto loto Instacash! Loto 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 Bo gané! Loto sinku Katochi one off Multi X Lucky tres Mini Mega ku Mega Plus! Kòrda bo bomba online tambe no! Fácil! Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingo si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester, bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon, e mihó airco na e mihó preis. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira Airtec so tinele. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Logra bo metanan di fin di aña ku e Alegria Express di CMB. Fásil, rápido i atraktivo. Kalkulá bo pago mensual riba iamigo dòt kòm. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Gana premio instantáneo ku Nagico's Merry Scratchmas! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there. Bo maskota ta kome Purina? Wèl e fin di aña aki abo i bo maskota por gana en grande ku e Purina Pawsome Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast i hopi marka mas. Kumpra dos produkto balorá na mínimo 25 florin i gana 1000 florin cash, cool prizes i un aña gratis di kuminda pa bo maskota. Purina Pawsome Holidays. Bishitá Facebook page di kompra pa mas informashon. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sèntimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel y nos ta deliver. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di kas tin e popular playground pa e muchanan por hunga i òf selebrá nan kumpleaños. I by the way, si ta un kòfi dushi bo ta buska, Starbucks tin nan mes k'e mihó sabor. Gloria Aruba habrí tur dia ta warda bo. E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Setar. E temporada di fin di aña yega, regala bo felicidad. Nos ta uni cu Setar. Ay, mira e luz ei ta bria. Ban conecta, Setar ta uni nos tur dia. Ban conecta, rikitiki, taka taka. Ban conecta, sinti e energia y alegria cu Setar. Un bon Pasco y feliz aña nobo. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. E famia di Wendy's ta deseá bo un dushi temporada di fin di aña. Ku e temporada aki yená ku pas, amor i momentunan speshal huntu ku bo sernan kerí. Wendy's ta gradisí bo pa un otro aña di konfiansa i ta deseá pueblo di Aruba un felis Pasku i un próspero aña nobo. Wendy's, Wendy's ta felisidat. E foyeto nobo di Kooiman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmènt, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooiman mas serka di bo òf shop online na kooimanbv.com. Kooiman, everything you need to succeed. Yo, Cachi Cachi t'ey back! Ku kada kompra di un florin di weganan di number di loto, risibí bo set di number di Cachi Cachi gratis ariba e mesun ticket. Tur dia bo tin chèns di gana 1000 florin! Mas bo kumpra, mas number di Cachi Cachi bo ta haña i mas chèns pa gana! Fin di aña aki t'ey bira lekker! Ku Cachi Cachi, mas regalo pa bo den december! Ku Cachi Cachi, gana un Cachi Cachi! Ku weganan di Zodiac Big Four i Lucky Tres! Ku Catochi, One Off i Multi-X! Pa merdia of anochi, ku weganan di Kòrsou, gana un Cachi Tur dia Cachi! chèns di gana 1000 Ku florin! Cachi Cachi! Sorteo di Cachi Cachi ta tuma lugar tur dia durante sorteo di anochi i djadumingo dos or di atardi. Campaña ta válido te cu 31 di december. Lotto e Loteria di Aruba, cambiando bida. Aruba Airport Authority, conectando bo cu mundo. Yey! Mundo ta den bo man, pa ke ta pa bo explora. Bo por cruza cualke lama, bo por mira cualke ciudad. Paso mundo ta den bo man, pa ke ta pa bo explora. Bayenan, binkinan, bayanan. Unda bo ke bai bo ta yeg'é. Bebe un koffie na Guatapé, pasa Machu Picchu of Florida. Topa Mickey Mouse ando regresa. Amsterdam, ki t'e plan? Pasa Chicago, pasa Panama. Full e mundu ta den bo man, bo aventura ta start kinan. Mundu ta den bo man, pa ke ta pa bo explora. Bo por cruza cualke lama, bo por mira cualke ciudad. Paso mundu ta den bo man, pa ke ta pa bo explora. Bayenan, binkinan, bayanan. Awo ta bo turno pa comparti e magia. Saca un potret cu e persona cu abo ke conoce mundo cune. Skibi unda bo ke bai y cua ta bo aerolinea favorito y tag Queen Beatrix International Airport riba Facebook hunto cu e hashtag Mundo ta den bo man pa asina abo tin chens pa ta un di e ganadornan di Triple A su regalo special. Disfrutá di e energia ku ta uni nos. For di Elmar pa henter Aruba. Un anochi di Pasco ta sinti e calor. Gaita ta zona, ta fiesta den union. Iluminando den cada hogar. Un bon Pasco ta fin di aña ban celebre. Iluminando Aruba cu alegria y cu amor nos ta contento cu bo nos curason. Luz ta briya den cada hogar, ta briya cu emocion. Ta trece nos mas cerca, ta trece nos mas cerca di amor y felicidad. Feliz Pasco. Y un aña nobo yena cu luz. Amor y paz. Ta e deseo di bo compania local Elmar. Un, dos y un, dos, tres y. Shona un felis merdia, un bon siman na henter e comunidad di Aruba. Un bon bini den e noticiero di dia di awe djaluna. Si, djaluna nos ta awe, diesinco di december. Ta dia di ultimo dia pa paga BBO, tende? Pa bo sa, men Departamento di Impuesto warda bo placa cu si bo tin negoshi, cu ora paga, pasobra tur hende tin cu paga. Ya bo sa, awe ta dia di, awe ta deadline pa paga BBO. Bo paga e trempan tambe, depende si bo tin e sèn, I mean, no problema. Pero awe ta deadline, si no e multa ta sali automatis pa bo. Pero ban como un rato, ban mesora na Gloria pasobra, ruman, na Gloria bo ta come dushi. E weekend aki nan tabata druk, anto bo sa kiko ta dushi? Mama, tata, yu, tur hende ta bishita Gloria. Nan ta bai come na PF Chang, nan ta come na Olive Garden. Awe bo bishita nan un rato trempan, a wak nan ta come, e hendenan ta Starbucks tambe, Let Us Eat ta habri, Pizza Pizza, ice cream, tur t'ei. P'esei mi ta invita bo pasa na Gloria y bo sa si bo tin un, bo ke haci un evento, un evento, nan tin un area priva cu ta carga 150 hende. Anto einan bo por pone un fiesta, un celebracion, un un fiesta di matrimonio. Ora bo tin parke lot grandi afo, nan mes ta prepara e catering pa bo di e restaurantnan cu nan tin. Bin wak bo pelicula, e muchanan por hunga den stay and play. Y binti binti seis ta co grandi ta bay tin na Gloria tambe, pa bo sa. Y bo por pidi tambe bo bo coi come Gloria Eats cu ta available y ay ora bo bo tin bo ta yega y bo cos cla caba. Taco Bell. Soft taco, hard taco, quesadilla, tur t'ey. Esey ta Taco Bell. Taco Bell tin tambe su steak grilled cheese burrito. Pasa na Taco Bell cu ta keda na na Noord. Si, e ta keda riba Sasaki. E ta keda tambe Noord, Sasaki. E ta keda tambe na Santa Cruz. y tambe na playa ta keda dilanti di patras di corte na kini kini building e ta anto bo sa cu awor aki nan tin e every weekend in December ke men den tur tur weekend djaluna dja dja perdon djabièrnè djasabra djadumingo tur djabièrnè tur djasabra tur djadumingo bo ta haya e big belt nights ke men bo ta bin bo ta haya e special aki como bo ta wak riba pantaya cual Señora Burgos a menciona tambe ki nan poco dia ei, wel tur cos ta ei y esaki ta loke tin, un cos completo na un prijs special. Esaki ta weekend so, pa bo sa. Ritz ta warda bo na e momentonan ei cu un bon special pa bo. Ritz ta warda bo, nan tin cumindanan sabroso merdia. Pasa na un di e Ritznan, bin come awo. Nan, durante dia nan tin basket, nan tin di mes e super cu ta e the bomb, e miho super na Aruba. Ta di Ritz, ok, pasa buska di bo wo, mainta nan ta ei ku desayuno tambe. Tambe ban di Ritz Dakota, ban di Ritz Dakota bo ta haya figo, abo mes por krea bo mes un pasta masha dushi mes, bo pizza, tur esei nan tin pa bo aya na Figo, na Dakota, pega ku Ritz Dakota. Tambe Urataka Center tin special awor aki, merdia, si, nan ta prepara un kuminda kayente pa bo masha dushi mes. Ademas nan tin e pizza, nan tin e wings masha konosí p'esei. Bo por dal bo serbes, bo por dal bo koe bebe trankil i nan aya na Urataka Center. Bin, te ku djesunor nos ta habrí pa sirbi bo. Um, i meskos tambe, mi kier a kòrda bo riba Terras Bar and Café. Nan ta habrí sinku dja tardi, anto bo ta bin kome dushi kuminda. No solamente kome dushi kuminda, pero tambe bo por saboriá um, e un cocktail. Sinku pa shete di happy hour. Tur djaweps tin karaoke. P'esei nan ta warda bo aya na terras de Space Sincor. Red Fish ta será awe, mañan nan ta habrí ku e piská, e sòpi, e kalkó krioyo. Mañan nos ta warda bo na Red Fish. Awe djaluna nan ta será. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Den Lifeng Aroneis t'ei diesun florin ku sinkuenta sèn bo kuminda saká bo dilanti pa bo bai kuné. Wendy's, Shetor nos ta habri ku desayuno i Awor merdia tambe di mes e sandwich antey galiña nos tin dark meat y nos tin white meat di galiña hm ya bo sa nos ta warda bo pasa Wendy's awor aki y busca bo combo pa bo saborea den momentonan aki te cu un nor di marduga nan ta habri cu drive thru Kowloon restaurant e restaurant chines mas popular cu bo nos tin awor aki un menu di Christmas nos tin e jingle bells y nos tin e Christmas joy. Wak bon, 44 95 y 46 95. Esey ta e prijsnan cu nan tin pa bo. Y mesora nan ta cla pa asina sirbi bo y sinta den grupo. Nos ta yuda bosnan. Nos tin area, un sala tambe, un un dining room private pa esnan cu ke bin full e e coleganan di trabou etc. P'esey Kowloon ta warda riba bo. Pasa Kowloon un rato y saboria bo cuminda na Kowloon. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na dilanti Seaport Casino. Dilanti Seaport Casino. Nan tin cuminda awor aki. Nan tin cuminda awor aki y nan tin special. Pasa busca di bo awor aki. Tambe nan tin menu di Christmas, Christmas menu. Masha dushi mes. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur caminda tin un Subway cerca di bo. Pasa na Subway awo, buska bo wrap, buska bo sub y buska bo salada na un di e Subwaynan pasobra tur caminda tin un Subway cerca di bo pa bo eat fresh, eat healthy. Café Marieli, cumindanan rubiano, crioyo, e stobano como nos gusta. Un bon rubiano ta compra un cabrito stoba, un carni stoba, un galiña stoba. Wel, Café Marieli tene. Pasa e retondo despues Santana, na bo man derecho bo ta haye. Marina Pirata, Nos ta habri seis or di atari. Seis or nos ta habri pa sirbi e pueblo. Bo ta sinta riba e pir rondona di piská. Nan ta druk, druk e dianan aki, brother. Dunando servisio pasobra e hendenan ta gusta kome bon. Anto nan ta bai na Marina Pirata bai saboriá nan kuminda. Oxygen Cocktail Lounge ta habri pariba di pòst di ambulans. Shen meter pariba dje. Shen meter pariba di pòst di ambulans na Wayaca. Nan tin special awor aki. Bin, drop in un rato. Bon prijs, bo sa? Bon prijs. Pasa un rato, busca bo ke come aya na Oxygen Cocktail Lounge. Kentucky Fried Chicken, finger licking good. Si, esei ta Kentucky Fried Chicken cu tei pa bo tambe. Ora bon, na Kentucky bo por saborea e three piece dinner, five piece dinner, depende cuanto hamber bo tin. Bo ta yega cu coleslaw, bo ta yega tambe cu batata machica, Tur loke nos por ofresé bo, entre otro, no? Esei ta na Kentucky Fried Chicken ku ta warda ariba bo. Kòrda bon, nos ta keda diferente kaminda i nos tin drive-thru i nos tin dining room pa bo saboreá bo bo Kentucky, bo galiña dushi hon bo. Nos tin e pika i nos tin esun original. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Kier a bisa bo ku 53 mil ta e premio di e loto di dia. Dos florin bo por gané. Buska di bo i kòrda tambe ku e Mini Mega Plus Pa mañan, djamars ta kuatshen kuarenta i pa djaranson shen mil e loto sinku ta. Men nan a klap e premio aki gewoon asina aki i nan a gana e premio. Mi sa ken a gana esi. Boso tin un tin un bista si nan a bin kobr'é kaba pa mi. Si tin un potret pa nos poak si nan a pone nòmber, pone maskarada, bisti bril, tapa kara ke kone. Bo mes ku ta bai kambia nòmber, dal inisial so, pero asina mes nos ta zoek het uit, anto nos ta ya sa ta ken e ta. Tende, pasobra nos ta kaweta, nos ka sa ken a gana. Marichi Printing, tende shownan, Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt, pasobra nos tin tur size, tur color di shirt, tur size, tur color, size ku bo ke, kantidat ku bo ke. Esei ta na Marichi Printing ku ta warda riba bo na Gasparito. Asina ta habri aña, print shirt pa temporada di karnaval, pa grupo di karnaval, pa pa tur kos, pa kualke aktividat. Eden Garden ta será awe pero mañan nan ta habrí sí. Ocho di mainta ku desayuno masha dushi mes. Mèrdia nan tin lunch. Esei ta Eden Garden ku ta warda riba bo. Hardcore Fitness Center, Sinku di mardugá nan ta habri. Bo por hasi ehersisio trankil. Hasi bo ehersisio na Hardcore Fitness Center. Hardcore, sí, Hardcore di sinku di mardugá te ku dies or djanochi. Bingo Aruba. Tur djadumingo abo tambe por hunga bingo. Sí, bin hunga bo bingo i kòrda bon, djadumingo tabata e último bingo p'e aña aki, pero prepará bo pasobra ora aña bòlter Bingo Aruba ta ranka sali pasobra e hendenan ta gusta hunga Bingo Aruba. Serbes Balashi ta pa kòrá, nos serbes nashonal. Ta nos serbes nashonal e ta. Serbes Balashi ta pa kòrá. Aruba su serbes pa temporada di fin di aña i manera ku karnaval habri tambe, aña habri, karnaval ta ranka sali ku Balashi. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo, unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina e kuminda bo bo maskota, selebrando fin di aña ku e pueblo, freskis pa e pushi, dog chow i puppy chow pa e kachó. Esei ta ku Purina. Kòrda bo nan tin un awor un kampaña, bai riba e page di kompra, anto bo ta mira e kampaña kaminda bo por kumpra, bo por gana mil florin cash ku Purina òf un aña di kuminda pa bo maskota. Tur esei. Anto tambe ta bai tin un dia spesial kaminda ku abo por bai saka potrèt ku Santa i tambe dia 20 di desèmber, 20 di desèmber, orario ta henter dia? E 20 di desèmber. Anto abo por bai saca potret cu bo mascota hunto cu Santa Claus. Si, bai na Bestial hunto cu Purina, Bestial na Shaba. Anto un Santa Bestial e ta bai ta. Wak pa abo tambe bai saca potret cu bo mascota. Aruba Prolift ta warda bo. Forklifter y pallet jack na bowling area. Eynan nan showroom ta. Bai buska di bo, pa asina bo tambe tin bo bo ekiponan bon pa bo traha den bo warehouse. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino ku abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Tambe Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Tèstnan di sanger ta masha importante pa bo hasi, p'esei mi kier akordá bo pa bo pasa na laboratorio familiar. Asta si esnan ku ta bai saka permiso por hasi nan tèstnan tambe na laboratorio familiar. Molen, ambiente te ku tres or den siman te ku sinku or seis or den fin di siman. Esei ta e ambiente ku tin aya na Molen. Molen, si. Pafó tin un trùk, bo por saboriá bo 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 sandwich, bo basket i bai kas barika yen despues di un trip. Footfit, Birkenstock, sandalia konfortabel pa bo pia, ta di Birkenstock Store. Birkenstock Store ta warda bo, anto treat bo mes ku un sandalia, un slof, etc. Di Birkenstock. Tambe kòrda ku na Backstage Salon nan ta warda bo pa bo hasi bo manicure, pedicure, facial, drecha kabei i tur kos. Nos por yuda bo ku nele. Island Finance, tende, ainda bo ta na tempo, ainda bo ta na tempo pa bo busca un prestamo pa e aña aki bo seré contento cu e regalo cu bo kier, cu e trabounan cu bo ke haci, e conan cu bo ke cumpra, pa e biahe cu bo ke haci. Bishita Island Finance. Island Finance ta warda ariba abo awe. Tambe, un rato, mi kier a bisa bo mesora cu La Moderna ta e pacus di e pueblo. Cora bon, nos tin paña pa mucha, pasobra e muchanan mester bisti bunita tambe y pa bay bishita wela, pa bishita famia, pa bay misa, etcetera. Tur esey, anto e ora bo ta bay na La Moderna bay busca e mucha su pañanan. Nos a haya paña nobo pa mucha, sapato pa mucha, carson, Tur kos. Pa adulto di mes nos tin paña pa tur okashon. P'esei pasa na La Moderna. Mi ta yama Benchi Pik awe mi kombersá kuné un rato. El a yama mi, mi a yam'é bèk, mi a yama Benchi Pik bèk, e no a koi telefon. Ke men, ma el a, ma, ma mes un yamada di dje, ora mi a yam'é bèk, e no ta koi telefon. Pero mi ta bai esei ka dje aki rato. Do It Center i Super Do It Center ta warda bo. Kòrda bon. Super Do It Center y Do It Center, tur material pa carpinteria, tur loke ta material pa instalacion di coriente, ta aki bo ta haye. Nos personal ta masha atento pa yuda bo na momento cu bo yega na Do It Center of Super Do It Center. Bo ke shop pa fin di aña? Bay tambe na Super Do It Center. Nos tin un supermarket cu nos mesun bakery, cu e bolo, cu e e beleg, e fruta, berdura, carni y hasta bo koe bebe nan. Y di mes ora bo drenta na bo man drechi den Super Do It Center, e lugar di paña tambe t'ey. Bin cumpra tur loke bo mester aya na Super Do It Center tambe. Wingtun ta muebla bo cas completo. Muebla bo cas completo na Wingtun. E mueblesnan cu bo ta buscando ta e mueblesnan cu tin na Wingtun. Ey, bo ta muebla bo cas masha nechi. Mira, mira e mesanan nechi pa pone den sala. Bo nos tin bar di quartzstone, marmer, granit. Nos tin kasha pa pone den kushina, kasha pa pone den sala, kasha pa baño. Ey, Kashi pa kushina, yega serka nos, kashi pa kamber, tur tipo di weya. Bo tin un bar, restaurant, bo tin un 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 bo kushina na kas falta weya, bo tin un kushina un kop, bo tin e weya, bin serka nos. Nos ta yuda bo. Kamanan di tur size. Hm, bunita brother, bin serka nos. Bin, nos tin layaway plan, bo ta paga poko poko. Nos no ta kobra interes, shon. Tur koko bo mester pa bo kas. Nos tine pa bo aya na Wintun. Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto e airco ta warda bo. Kora bon, poko dia ei airco a kaba no. Nos airco, nos ta tin e Boreal, esun di 429 a kaba. Klaro mester kaba, e poke prijs. Anto Awel, awor ki nan tin e otro, un tiki mas ku ta 599. 599, esun ku ta sigui. P'esei e Holidays Sale ta kontinuá na Cool Squad ku Boreal. Buska bo airco nobo nobo. Candle Oil, e mihó azete, butter kòrá ku e tapa pretu den tur supermarket bo ta haya Candle Oil. Candle Oil t'ei pa bo. Bequi Lottery, e loteria ku pa dékadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Wega di katochi, kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel drenta den bo bo sorteo di diario y Super Four di Big Wheel. Ecotec, ho ho ho, campaña grandi nan tin cu bakinan na prijs prijs special. E ho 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 bucket special pa yerba cu mata y tambe pa. e sushi general. Probechá di e kampaña ku nan tin awor aki di Ecotec. Shownan Alto Car, auto nobo bo ke? Alto Car tin bo auto nobo pa bo. Pickup nobis nobis, ah, double cab, diesel, four by four, autonan ku abo tin mester pa bo move riba kaya. Tambe bo ta haya autonan sedan, autonan SUV, tur ta warda bo aya na Alto Car. Alto Car t'ei pa bo. Nos t'ei pa asina abo por kore den un auto nobo y habri aña. Y tin hopi sorpresa tambe mas pa aña 2026 di Alto Car. Campeon t'ei. Ey, bo mulato ta warda bo na campeon. Bo no a busca bo mulato ainda? Awel miho bo haci lihe. Pasobra mane ta bay aki, koe ta bay mane pan cayente. Ha? Busca bo pargo tambe. Mochi di pargo. Busca bo pisca cora di plato. Tur esey Campeon tin pa bo, nan ta warda ariba bo na Campeon Self Service. Smart Systems tin bo sistema di alarma pa bo biba trankil y sigur. Nos tin patruya na riba caya, nos tin smoke detector pa bo cas o pa bo negoshi, camera, alarma, tur cos nos tin pa bo. Esey ta Smart Systems cu tey pa cuida bo. Oxi Plus, sí, kuater kapsul pa dia ta rèk bo bida. Ku un par di aña mas, manera bo kier. Biba largu, biba bon, biba salud. Danki na Oxi Plus. Bo ta kumpr'é na Botica Santa Cruz i bo tin chèns di gana un flat screen TV. Kooiman ta ei pa bo, kòrda bon, arma bo kas paden i pafó ku Kooiman. Kooiman ta ei pa bo. Pasa na na Kooiman, anto nan tin un katalòg pa bo kumpra tur kos ku bo mester pa dòrna. Ha? Bo kersboom ta bashí di bala, awèl bai buska di bo nan aya na Kooiman ku ta keda riba Watty Vos Boulevard. Habri shete ora di mainta te ku shete di anochi. E vèrf ku bo mester pa vèrf bo kas Ku un koló nechi i fresko pa habri aña. Tur esei tin pa bo aya na Kooiman ku ta warda ariba bo. E restaurantan di Wine and Dine tambe ta ei pa bo. Wine and Dine, Surfside Beach Bar pabou di kura di airport. Tambe bo ta haya e Café de Plaza na Seaport Market Place. Dushi restaurant pa kome. Bo ta haya kinan tambe si bo ta desea. Nos por yuda bo aki na Ke pasa? Nos tin lunch awor aki. Bin bin almorsa. Bin lunch awor aki. Bin dal bo kuminda merdia na Ke pasa. I nos tin dinner tambe. Pasa un rato. I si bo bai den área di hotel, Salt and Pepper ta habri awor aki pa lunch i asta pa breakfast tempan i tambe pa dinner. Nan no ta sera. Mientras ku Fish and More i Tango Tei pa bo tambe, nan ta habrí. Anto abo por bai enanan, anto bai dinner, bai dinner, bai dinner, pasobra nan ta habri tardi. I Sopranos tambe ta ei. Ban di lamá, awor aki for mainta kaba nan tin breakfast, lunch, dinner, i esei ta Mumba i tambe Hadi Kuradi ku ta warda ariba bo. Airtec, Airtec ta ei pa bo, kòrda bon, Airtec ta bende bo airco na playa ta keda, nan tin e Christmas sale di Mi Idea, Airco Mi Idea, i tambe e gri, Der Santa. Si, si, si. Bo, bo ke un gri? I want a gri. Hm? Der Santa. Ta un regalo ku bo por regalá un persona serka di bo, tanto Mi Idea komo e gri. Um, Aruba tambe, Apex, Barcadera ta situá. Cement fresco. Esaki ta un cement empaketá na Aruba. I nos tin tambe santo pa basha, santo pa pleister, blòki, pavers, klinkers, tur ta di Apex. Bo tin tur loke bo mester pa hasi bo trabounan nechi nechi. Post Aruba NV. Nan tin e servisio korporativo pa bo kompania di korir i bode, korir i bode. Habri aña sin doló di kabes na bo kompania. Korir i bode, servisio korporativo pa bo kompania ta bin di Post Aruba NV. Blossoms Restaurant ta kushiná bo dilanti. Ami ta, bro, mi preferí ta esaki, e tampanyaki. Bo dilanti nan ta kushiná bo kuminda sabroso. P'esei, bai kome na Blossoms, masha dushi mes. Bo ta subi parti patras den e parke lot, tin un trapi, bo ta subi bai ariba i bo ta subi, anto e ora ei Bo ta drenta nan y bo por haci, nos tin Christmas menu tambe no, nos tin Christmas menu di hibachi Christmas, esun cu ta gusta bo dilanti, y nos tin tambe e Chinese Christmas menu, bo ta sinta den nos dining room y nos ta y nos ta prepara den cushina trece na bo mesa pa bo. Reserva, 586 3388. 165 ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un accidente, yama 165 mesora. Nan ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, Tur e informashon t'ei. E proseso pa drecha ta bai mas rápido i esei ta danki na un seisinku di forenses ku nan trabou di dokumentá e aksidente kompleto. A to Z. Roof and Home Restorations, si abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, yama A to Z awe. Nan ta bin yuda bo. Sí, nan ta kita dak, pone dak, traha dak, drecha dak, tur kos ku tin di aber ku dak, tur tipo di dak. No solamente esei, nos ta hasi trabou di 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 renobashon di kas, bijbouw, e basha vloer, tur kos nos por hasi pa bo. P'esei tuma kontakto ku nos, ati number aki 741 4810, no laga awasero kousa daño den bo kas. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou. Tur esei ta parti di e servisio di Atco Heavy Equipment. Nos ta nos ta transportá container di un lugá pa otro tambe. Office Systems, Frankrijkstraat. Einan bo por kumpra tur loke bo mester pa bo habri aña kompleto ku bo ordeners, pen, potlood, etc. Bo agenda, nos tene kaba di binti binti seis, el a yega kaba. Pasa un rato, tur bo bukinan ku bo mester pa bo nota bo kona, bo schrift, markers di tur kolor, esun permanent i non permanent, tur esaki. I nos tin muebles tambe, e stul di setondes ta aki bo ta haye, e stul di setondes. Stulnan ki ta traha pa kuida bo lomba, trahando oranan largu. Desknan adjustable tambe nos tin pa bo na Office Systems. Nachico ta sigura bo vehículo, bo propiedad, seguro di entiero, seguro di biahe y tambe seguro di bida. Tur esey nos tin pa bo. P'esey, habri aña bon sigura y esey ta cu Nachico. Merry Scratchmas tambe ta on. Ku bo polisa, abo ta kliente di Nagico, bai riba nan page i nan ta yuda bo. Bo ta bai, bo ta hinka bo number di polisa i bo tin chèns di gana premio. Esei ta ku Nagico. CarQuest na Piedra Plata ta keda. Bo ta haya tapa di wiel, wiper, tapijt, tur kos pa outo, kon pa laba outo i hopi kos mas nan tin pa ofresé komunidat di Aruba aya na CarQuest. Na Piedra Plat e ta situá. Taira, bateria, tur kos nos tin pa bo. Fast Ticket en Branch. Fast Ticket en Branch ta bende bo ticket pa bai biaha. 24/7 packages grandi skibi riba dje pa riba di Wendy's Boulevard. Bai bishita nan, drenta nan oficina y cumpra bo ticket pa bai biaha unda cu bo kier rond mundo. Ecogas ta bende bo e bote gas chikito, e boter di gas chikito. Ecogas tine pa bo. Esey ta e bote gas chikito. Ecogas, si, si. Bo ta haye na Tanki Flip y bo ta haye tambe aya na San Nicolas. I kampion ku ta warda bo di mes. Kampion ta warda bo ku e piská, e mochi di mulato, e mochi di pargo i tambe e piská korá di plato. Aki rato nos ta bai for di parlamento, nos ta pendiente pa nos koleganan ku na kualke momento tin reunionnan andando, pasobra bo mes sa awoki tur hende a kai biaha aki, tur e parlamentario bin bek for di Hulanda, e gobièrnu, prome minister no a bai, ni esun di Aruba, Ni esun di Kòrsou no a bai Hulanda, pero e parlamentarionan si no a pèrdè un chèns pa subi avion, ya bo sa. Anto nan tur a bai supuestamente pa reunion, anto pero nan mester a bin bèk purá no, paso e siman aki ta krusial den parlamento i reunionnan a kuminsá i ya kaba pa atendé e presupuesto supletorio, otro konan ku tin pendiente, etcetera, etcetera. Aki rato nos ta bai ta en bibo for di Parlamento di Aruba. Nos kolega Alacia Gomez ta bai ta for di Parlamento pa duna Aruba informashon ariba loke ta e reunionnan ku ta andando den Parlamento di Aruba. Aki rato. Pero mientras tanto, nos pueblo ta pendiente pa algun desaroyo y un dje konan ku nan a bin trese dilanti ta ku, por ehèmpel, hendenan ku ta kore riba kaminda di Palm Beach ta pidi pa e team di tapa buraco, no, nan ta pidi, nan ta pidiendo, nan mi explica bo aki, hendenan cu ta admira e trabou di e personal di DOW cu ta tapa buraco, ta tin ki preocupa, nan ta tin ki preocupa di e forma cu cierto automobilista ta trata of atende of reacciona contra nos amigonan di DOW cu ta tapa buraco. Esaki ta ciudadanonan ta manda mi informacionnan aki, no? Por ehempel ta bisa, Speed, mi a pasa riba e caminda di Palm Beach y e team tapa buraco tabata bezig. Ami ta core rustig y mi ta pasa poco poco ora mi tabata por. Pero E ta testigo kon tin diferente chauffeur ta pasa masha duru ban di nan. Ami ta haya, segun e ciudadano, ku nan ta hasi un bon trabou, pero mi ta kere si ku lo ta bon pa e team pone un borchi, un borchi pasobra. di Man at Work ariba un distancia y pa trafico baha e hendenan den auto baha velocidad pa e seguridad di nan mes cu ta traha riba caminda. Pa boso comprende cu nan tin un aprecio pa boso trabou cu boso ta haci tur dia tapando buraco etc. Pero den mes rosea nan ta preocupa tambe cu boso trabou riba caya. Danki Dios nunca algo a sucede. Pero mi ta pidi tambe automobilistanan, y esey ta e peticion cu mi ke haci, pa bosonan respeta e trabou y ora nan ta traha, ora tin buraco, tin hende ta reclama. Awor ta bezig tapa buraco, tambe ta reclama of ta papia malo cu e hendenan di DOW. Esey no ta bon, no ta bon, no ta bon. Bo tin cu respeta nan trabou, bo tin cu comprende, pero awendia si bo si bo bo tin pura pa yega tu caminda, bo cumpra un avion no, cumpra un helicopter pa bo bay move tu caminda. Bay riba un drone, bo si bo tin un drone pa lastra hende, awel e ora ey bo ta bay den bo drone, anto bo ta bo ta dal bo buelta trankil den bo drone. Ariba bo drone pa bo yega caminda bo ke yega. Un otro peticion ta di habitantenan di Pabao aki cu ta bisa, bo por bisa, atencion ministerio, atencion ministerio, atencion Betsabeth, atencion nos amigunan di den oficina di Rene Herdey, di Rene Herdey, alo, alo, alo. Anto ta bisa lo siguiente, please bisa minister Herdey pa pone verkeersplateau na e cruzadanan di Rudolf Arendstraat y Weststraat. Na cruzada di Rudolf Arendstraat y Emmastraat. Na cruzada di Emmastraat y Professor Lorenstraat. Ke men tur loke ta Weststraat, tur loke ta um, akinan Weststraat, sí, Rudolf Arendstraat y Weststraat, na cruzada di Rudolf Arendstraat y Emmastraat, ya. Emmastraat y Professor Lorenstraat y Professor Lorenstraat y Weststraat. Tur e cayanan aki ta pidi pa pone un verkeersplateau pa asina evita accidente y kibramento di cura di hende su cas of pio hasta. Esun a mand'e di razon si. Paso Tin un algun dje kuranan aki ku mas ku un biaha nan a wòrdu kibrá. Dikon? Pasobra asina mes ku, osea tin ora no, bani kampion mes, tin un krus tin un krusada igual. Esnan ku no tin reibeweis òf esnan ku tin reibeweis pero a lubidá, un krusada igual ta un krusada sin bòrchi. Anto ora bo tin un cruzada sin borchi, trafico di motor na man drechi tin preferencia. Pero aparentemente nos tin algun hende ki nan, segun mi, hasta local y no local tambe, ta core pa loco. Nan ta, segun nan, riba caminda di preferencia nan ta. Nan no ta para ariba un cruzada igual pa duna preferencia na motor di man drechi. Ok, na vehículo di motor na man drechi, nan no ta para. Nan ta gewoon pasa bai mane nada un pasa. Anto e ora ei, um, esaki ta un peticion di esnan cu ta biba den pabou aki, den area di Madiki, um, y nan ta pidi Socotoro, nan ta pidi pa Rudolf Arendstraat y Emmastraat Rudolf Arendstraat y Weststraat tambe, ok. Tambe Emmastraat y Professor Lorenstraat y tambe Professor Lorenstraat y Weststraat. E dos cayenan cu ta bay abou di Professor Lorenstraat y tambe, Espera un rato. Nan ta bay dau nista aki, ruman. Espero cu no ta gripe na caminda aki. Espero cu no. Anto, e dos cayenan e ora ey, eynan ta caminda cu nan ke Professor Lorenstraat y Rudolf Arendstraat. Topcar bay abou y Piet bay abou. Eynan ta caminda cu nan ta pidi pa pone e verkeersplateau pa esnan cu ta bin ariba e caminda por para nan auto y mas cu nan a pone despues di despues di Kowloon algo asina nan ta pidiendo pa evita desgracia. Esey ta e peticion pasobra hasta cu tin borchi manera bo pasa Bondia Aruba bay Nort tin un borchi na grandi stop Pero asina mes, aparentemente, e hendenan ta kore ku nan wowo será. Pasobra asina mes tin desgrasia ta pasa e krusada bai sin para, kasino un monster di bòrchi stòp. Anto, pa evitá desgrasia, wak, desgrasia por pasa, pero na momento ku e ta material so no tin problema. Pero na momento ku bo tin hendenan, pasobra e krusada ei tambe tin hende ku a yega i muri, no. Impactonan fuerte ta loke sosodé riba camindanan aki. P'esei nos kier evitá e konan aki i ora bo scucha e pueblo ta pidi nan konan. Duna nan. Anto Rene Herdey, ministro, mini ministro, awor ku bo ta, bo ta mini ministro ma tem pa ya. Awor ku bo ta un ministro di bèrdat. Bo a keda mini, pero bo ta un ministro di bèrdat si. Anto e ora ei pa bo no lubidá di pone na e kuater verkeersplateau na e krusadanan aki i evitá desgrasia. Na San Miguel tin un hanchi ku aparentemente e hendenan aki ta benta sushi etcetera. E ta un petishon, wak, nan ta benta kos, nan ta pone bentana, nan ta a koki. Den un dje hanchinan na San Miguel, na San Miguel, wak kon nan ta benta sushi asina aki, ami, bo sa e hendenan aki Bo sa bo tin ku wak kamera mesora den besindario. Bo sa ora kon asina ki bin bo tin ku bai check kamera di seguridat den besindario. Mester traha mester traha un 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 grupo di bisiña pa ora kon asina ki presenta den bo bario mand'é anto mesora nan bai check autonan ka pasa ku por ta bo kamera a graba ke sushi den e baki. Ante ora ei ta eksponé nan mester eksponé nan. e auto, e vehiculo, e hende hasta, etcetera, etcetera. P'esei, esaki ta na San Miguel, den un di e hanchinan, anto nan ta pidi si awor ki e instancianan por bai recoge e conan aki benta nan afo, pasobra e bai laga e bario caminda bo no ta biba sushi. Esnan ku ta biba den e bario ku si ta mantené limpi no ta deseá di tin e konaki bentá serka di di nan bario di nan bario òf serka di nan kas, pasobra e ta un mahos bista. Ban wak kiko ta bai sosodé. Tambe na San Nicolas, na Lagoweg nan ta pidi atenshon pa un situashon fastioso, ok. E E tapa di riol, e tapa di riol ta peligroso, enton e ta manera un kuchu. E ta dilanti Lagoweg 28. Mi ta djis bisa boso, e no tin nada di haber ku Lagoweg 28. Ora bon, mi ta daba un indikashon unda mas o menos e ta. Nan ta pidi pa por fabor e departamento, bo ta mira aki, e ta kibra rònt di e riolering aki, e tapa di riolering. I e tapa di riolering ta manera un kuchu skèrpi. I e ta kòrta. E ta kòrta taira etc. Anto ta hasi un petishon na nos amigunan di DOW ku ta atendé ku sistema di riolering pa por fabor bin atendé i bin drecha e kos aki. Please, por fabor, please, please, manera Maduro di bisa, please, please, ah, well, please, bin drecha e koki paso nos amigunan na San Nicolas ta desea di haya atencion pa e problema aki di e problema di e tapa di riolering na San Nicolas cu ta manera e ta den Lagoweg, Lagoweg, na altura di Presela 28. Einan ta caminda cu e ta. Na Bushiri a bay haci un limpieza. Bani kai pueblonan den area, nan a bai rosa etc. Hasi limpi, mesora e porkonan riba dos pia yega. E porkonan riba dos pia a kere ku ta nan a limpi'é pa nan bin tira sushi riba dje. Oh, ma mi ta bisa bo, nan ta kansa hende, brother. Nos habitantenan no ta keda kontento ku e konan ei. Nan a howon, nan a hasi limpi, nan a rosa etc. Mesora e porkonan abo ka bente sushi, bo ta un porko, porko bo ta, bo no, bo ta un Porco riba dos pia, no tin otro palabra, mi tin cu bisa bo pa bo sa, pa bo sintié cu bo ta un porco, ok, bo ta un porco. Ke men e ora ei no haci conan ei, nan a haci area limpi y bo ta bay tira sushi einan, un ta un dum nan a habri shon, ta tin baki den bario, bay bente afo einan no. Ke men den weekend a tin baki den bario. Bo sa ta na Aruba bo ta biba tòg? Bo ta vòlg tur kos tòg? Bo sa ku tin baki den bario? Awèl, dikon bo no ta bai bende sushi den e baki den bario aki? Konchale mano. Inkreibel. Na Kamay tabata tin un aksidente ku a sosodé, ok, kaminda ku un Pareha keda heridá. Esaki tabata un desgracia, un kinan tabata wak kon e container hasta dal e kurá basha bou. Esnan ku tabata den e esnan ku tabata trahando den kurá ei, un par di chines ta trahando construction, cha nan a spanta, nan wowo bira grandi grandi brother. E chines wowo chikito bira grandi grandi. Anto dos hende a keda heridá, tin mas video, wak pa mi. Ok, esaki e auto aki, wak e auto ei, auto ta AG5. Bo ta mira nos amigunan di cuerpo policial para einan. Awel, wak wak e auto einan, wak e bandanan, djayanan ta bin pasa memei di e pal di luz ke mati kwihi, straight, sin brek. bai dal flush den e den e e e e e container. Wak kon e auto keda total loss brother. E auto a sirbi mas. E guy ku ta e guy ku graba ta floho pa bafi den auto so awa ta kai. Ke men bo konosé ken e ta tambe, Speed Andrade. Anto e ora ei el a e nan ta tin un dama den auto e nan ta patras pero e ta herida. Ta tin tambe un mucha homber ku tambe tabata herida. E sla na cara, sla na boca, etc. Polis a calm'é pasobra e ta tin basta doló. Mientras cu ambulance a yega, bo ta mira einanan, e e tin basta doló. El a dal su curpa. Y ta riba un trip nan ta ta, pasobra nan tabata na lama, mi ta kere nan manesé. E ora ei banda di merdia, banda di un ora asina aki, un ora y algo nei, nan a haya e desgracia aki riba caminda cu e auto aki. Polis a papia cune, bisa no, sinta bo rustig, einan warda ambulance yega. Polis ta tur ta cana den awacero einan, mayan tur ta mal ziek cu san tin grip. Pero e ora ambulance a bin, nan a atende, kinan bo ta wak el a baha un rato atrobe, esaki ora e coe cu a pasa. Esaki ta e dos personanan, e pareha cu tabata den e vehiculo. Bo ta, e polis ta papia ku nan, nèt e kòke a pasa nan, e kòke a pasa e ora ei, polis yega papia ku nan, e jefrou a bai sinta den outo, mientras ku e e mucha hòmber a a tambe bai sinta den outo despues, i ya, ambulans a bai ku nan, i nan ta tin despues tur e sla, e dolónan ku sa sali, anto nan a bai ku nan hospital pa un chekeo, e outo ta bin for di Turibana direkshon Kamay direkshon NG, anto anto den e kaso aki el a pasa i nan ba kaminda na man robes den e T-weg prome ku NG, dal den asera bai alto bai stret bai dal den e container i e gai dal su kurpa. Airbag nan a bula pero bo ta wak e gai a haya sla ke men probablemente lenta tin seatbelt p'esei mi no sa pasobra e tur e sla na kara ku tur e kone ei ku ta dolo ku ta molesti'é. Probablemente e lo ta tin ko bisti. E jefrouw a bisita patras un rato pa wara ambulans yega. Polisnan a kalma nan, papia ku nan mas ku nan por. I ya, e manera mi ta bisa, e container tabata yen yen di material, e ta pisa, dal den dje, anto el a bende kura abou tambe. Bende kura abou, net den e kura ayer djadumingo e chinesnan tabata trahando. Riba construction e koni ku un dje mashinnan e koni, mucha nan spanta era muri yu. Pero bo sa kiko ta e suerte? Laat mi konta bo Aruba, laat mi konta bo kiko ta e suerte. E suerte ta ku destino no, destino. Bo sa kaminda ku e auto ei, kaminda ku e auto ei a pasa, kaminda ku e auto ei a pasa bai, Einan ta tur dia, tur dia. Esnan ku, esnan ku sa kiko mi tin bisa, ta bisa mi Speed, esei ta bèrdat. Manera ayer un bon amigu di mi ku ta kore taxi, Lanoy. Anto, mi a kombersá kuné ayera, pasobra e tamba un aksident, anto nos a kombersá un ratu, nos a manda mensahe pa otro, anto nos, na dado momento, el a bisa mi, Speed, bo sa ku tur dia tin un gai ta sinti nan? Mi ta kende korektamente, pasobra mi tambe ta pasa nan tur dia i tur dia tin un gai ta sinti nan. Un gai ku no ta molestiá niun hende, e ta sinti nan huma su sigaria. Anto e ta sinti nan, anto bo sa bo sa no, si e gai tabata sintá e momento einan, e storia lo ta otro rumannan, e storia lo ta otro. Pero danki Dios ku e no tabatin nan eko. Esnan ku ta skuchando nos notisiero i ku ta biba e banda òf ku ta pasa einan ta bisa mi Speed tin rason. Tur dia tin un mener ta sinti nan, e no ta molestia niun hende, òf e ta pará òf e ta sinti nan bou dje mata na e stul anto huma su sigaria. Segun mi ta kasi ni papia ta papia ku hende. Anto imaginá bo si e tabata sinta einan. Pero danki Dios e no ta tei. Y e auto si accidenta, e auto ta sirbi mas. E ta un Honda AG5, A15, esei ta su number, bonita number tambe by the way. Anto el a accidenta y e no ta sirbi mas. Y e hende a bai hospital. Polis di trafico tambe a yega, hunto cu nos amigunan di polisnan di Noord cu a atende e desgracia aki. Un dje polisnan no ke sali riba camera, lo bisa mi wara, graba y ora bo cabi graba bisa mi pa mi pasa. Pero pa loke ta un otro situacion tambe cu a presenta, mi amigo Rusty coming from behind haya su mes den un problema. Pero bon, Rusty, nos amigo Rusty. di Climax, hm, ku su stem úniko, a hay un problema ku un gayo. El hay un problema, e kamera a graba tur ko. Sigur no? Anto e kamera nan a graba, nan a graba ku telefon i e kamera di seguridat tambe. Mira kon e gai aki ta bai. E gai aki ta un ta un security, security. Anto wak kon e ta reakshoná ariba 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 Rusty, ah. Nan a grab'é no. E gai aki su trabou ta, skucha bon, su trabou, pone esaki pa mi, pone e net sound. Problema serio esaki ta, esaki ta un problema ku a surgi na den un restaurant den High Rise Hotel. E actitud di e miembro di seguridad aki a laga di desea. Rusty, segun mi por comprende, a para su auto, a para su auto, anto, ba, kita como so bisando mi papla mal, pa baha su instrumentnan ke kone ei. Anto e ta toca den e restaurant pa e turistanan, den un restaurant cu tin den e high rise hotelnan. Anto E guy aki a bin, e guy aki no ta un polis no, e guy aki ta gewoon un persona ku ta un tipo di, ta konosi me un security pa duna informashon na turista. Duna informashon na turista i tambe ademas di duna informashon na turista e ta tambe tira un wowo duna, laga e pasa biaha. Tambe e ta e ta tira un wowo di biaha tambe ariba e area pa tur hende kana nechi etcetera bo sa pa evita problema. Por ehempel si un vehiculo ta mal para e por of un guia turistanan y wak pa esnan cu ta kana haci malo no molestia ningun hende ey banda of turista etcetera etcetera. Anto El a faya, el a faya, el a faya, el a faya. El a bai atendé Rossi pasobra segun e Rossi su auto mal pará. Rossi bis'é, mi, mi, aparentemente a bis'é ku mi ta baha mi konan i despues mi ta hala e auto. Asta su yu, segun mi por rekomend'é, ta den auto tambe. Anto el a baha su konan, e ta bes a set top su konan, anto e security a bin, el a bis'é hal'é promé, pero el a bai bin bèk, anto ainda el a haya auto einan. Anto el a bin aden, bin mesora pa regla kuenta ku Rossi. Pero loke a pasa ta, Aparentemente guy aki ta hasta un manager di e departamento cu ta atende, cu ta haci trabou y nan. E nan ta uniforma, nan ta riba bicicleta, nan tin hasta camera segun mi. Si nan tin camera ainda, nan ta cana cu camera, body cam, tur e cone. Anto el a bin cu un actitud pa pa agredi, pa atende cu Rusty pasobra e Rusty no a hala auto ora cu el a bis'é hal'é. Pero e guy aki no tin autoridad, Patrick. E guy aki no tin autoridad. Y pió ainda, bo ta den, anto Rusty a bis'é, bo ta den lugar di hende. Papia papiamento kuné. Na dado momento el a switch ariba su ingles di San Nicolas. Claro. Anto el a bis'é, pasobra pe turista tambe comprende cu bo no ta polis. Pa uno, bo no ta polis. Anto bo ta hasi koki dilanti den un restaurant dilanti turista? No ruman. Aparentemente nan a schorse guy aki. Nan a schorse y segun mi ayera e video nan a leak. Bo sa dikon? Pasobra nan mira e guy bin traha bek. Anto e guy a pasa ayina dilanti di keda wak paden e security mi no sa ken e ta. Anto e su temperatura ta mucho halto. Anto el a keda wak paden e kone anto mi a ripara ku Pasobra kiko ke pasa dos siman pasá. Ok. Ayer e video sali. E video bai viral ayera. Pero mi ta kere dor ku nan a wak ku el a bin traha bek. Ante ora e nan a los e video aki. P'e hendenan wak pasobra aparentemente pa nan e no ta e guy aki segun nan e no por traha pero m'a komprende ku nan a schorse a m'a kere ke ta geschors i a resulta ku hopi ku Rusty mes tambe e di ku mi no dos siman pasa a pasa e di ku mi pero e guy e guy ta afo kaba afo e no ta sera e guy ta trahando bek anto mi ta kere dor ku nan wak e ta traha e hendenan a los e video pa expone e guy pa su pa loke el a hasi. Loke el a hasi no ta bon y mi ta kere cu awor ki vida sali ta pio. So awor ki Rusty a hasi un denuncia na polis y polisnan a bisa nan a bis'é tambe no e guy aki loke el a hasi no ta bon. Pasobra e no tin autoridad pa actua asina aki. I mean Rusty no hasi bo nada. Bo tin cu papia cune y si Pero bo no ta polis, si ruman. Rusty no ta sigui bo ordo a bisa bo bo ta yama un polis. Juist. Bo tin manera pa yama nan. Ah, bo ta polis y tight bo ta. A polis carton. Ke men e ora ey Bo no, e, loke bo a hasi ruman no ta bon. Bo a hasi malo, bo a hasi fout. Bo a, bo tuma un actitud asina dilanti Bai hunga turista. Robocop. Dilanti turista. Den un negoshi. Den un negoshi. No, bo a hasi malo ruman. Bo no hasi bon. Loke bo a hasi ta fout. Bo no ta tuma e actitud ey y, y, y dilanti, bo turista komi nan. Imagina bo si a cuminsa tira sla. Anto bo ta bai kai riba turista, causa daño na turista, etcetera, etcetera. No ta bon. No ta bon. Pero anyhow, esey a pasa. Anto vida sali y Rosy no kai di problema. Esey mi sa sigur, pasobra mi conoce. E no kai ku su problema, e ta un guy di canta si. E ta coming from behind. Ah, sali fe den Santana pa no pa na Santana y Cachoy atras ta canta. Pero bo wak ku nan ta fix e koki. E guy ta trahando bek, mi ta kere esey a pone ku nan a saki videonan manda viral. Pa nan sa ken e ta. Tende, mi tin un mi tin un petishon kinan di un hende ku kier regalá Scucha bon si no. Un mama fila brasilero, un mama fila brasilero cu su cuater yiunan, ke men su cuater puppynan fila y e mama. Ke men bo ta bay ke mama y bo ta bay ke cuater puppynan. Ok, um, e, e yiunan tin dos luna, so e puppynan tin dos luna, dos luna. Si abo ta stima bestia, si bo ta stima bestia, Ok, anto e ta regalá, e ta regalando, e mester un hende pa tuma e kachónan over. E kuater puppynan i e mama tambe. E kuater puppynan i e mama. Si abo ta interesá di tuma nan over, por ta bo bo, mi sa, bo tuma nan anto bo ta regalá un hende, un famia di bo ku ta stima bestia tambe. No bo bo mara nan ke koni. 593 5963. 593 5963. Anto, si bo ta keda ku tur, anto bo boy a sa kua ta kua, bo ta bai na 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 um, Home Fun Super na Sabaneta, anto bo ta kumpra un banchi koló pa kada un. Anto e ora bo ta duna e nòmber. Bo ta yama un Patrick, bo ta yama un Samuel, bo ta yama un Kenneth, bo yama un Speed. Men bo duna kada un un nomber. Anto e ora ei, un nomber di hende tambe bo duna kachó, no problema, no ta hasi diferensia. Basta bo stim'é. Anto e ora ei bo ta pone un banchi kada koló, bo ta bai na Home Fun Super, nan tin baki kuminda, kama pa nan drumi, banchi i purina tambe pa nan kome. Ke men tur kos kompleto bo ta haya ayanan. Bo ta bai kumpr'é, bo ta yama e number aki si bo ke nan, 593. 5963. 593 5963. Esei ta number di telefon pa asina bo haya e popinan aki huntu ku nan mama tambe pa bo bai kuné. So den studio nos tin nos amigunan di nos amigunan di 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 Desti. Nos tin Kenneth Serous. By the way, um, eh, saludo pa su tata na, na Apelsina Straat. Oh. Meneer Rose, bo yu ta sinta aki den huntu ku mi we. Anto, Chris Chow tambe, ku ta huntu ku nos. Awe, pa nan papia riba Desti. Ok, anto, um, pasobra mas produkto ta yegando. Kos bon bo tin nan, ruman. Awo bo tin un bòtel bèrdè ku ta tei. Awo bo tin un einan tambe den bandi ku ta pa i esun chikitunan tambe. Konta nos, konta Aruba kiko ta pasando pasobra asa bo tin un Discovery Pack Home Care Cosmetics. Papia ku nos. Korektamente. Danki un bes mas pa e invitashon pa nos papia over e ticket di Dusty. E container finalmente a yega, el a yega prome ku Pasku, hopi bon mes. E produktonan nobo tambe a yega, di limpiamento di glas. pa holónan mas fuerte, limpiamentu di mashinnan spesialmente pa kòfi, e coffee makersnan. Bo busa esta, esta sin holó si, naturalmente. Esaki ta tremendo. Esaki ta pa limpia e mashin di kòfi. Si. Esun di kola? Korekto. Si, si, si. Por trata pone kinan si. Si. By the way, tur di nan tin nan nan IQ code ke men di bo por scan i bo ta wak e video di lokual ku kon bo por us'é. Kon bo us'é? Si. Ah, si, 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 si. So, e ta pone kinan. Kinan e tin un, alo? E tin un QR code, bo ta djis pone ku bo telefon e ta pap i bo ta haña sa presis kon bo tin ku traha, kon bo us'é pa tene bo mashin di kòfi limpi. Sí. Korekto. Anto, kiko mas bo tin einan? Bon, mi tin esaki tambe ku ta nobo, ta e glass cleaner. Esaki ta ku amonia. Tin hende bisa mi kere sin amonia, tambe mi tin. Ke men di pa hendenan por ta tin un tiki molèster di amonia, tambe bo por hay'el. Asina mas nos tin hopi mas produkto. So tin biaha e glass tin extra kor riba dje, enton esaki ta net su kos. Sí. E amonia ta traha mas fuerte riba dje. Korektamente. Pa hasi glas limpio. Te aki, desi tambe. Ah, dor ke ta, dor ke ta green screen e ta sali shinishi, pero e bòt ta bèrdè. Pa bo sa, e bòt ta bèrdè. Korektamente. I tambe otro produktonan nobo ta, ta e tresnan aki, ta di e holó. E ta mas puru unda ku bo por us'el ku diferente forma. E ta increibel, mi tin kolónan, por ehempel, awor ki temporada di Pasco, e koló ki ta ègt e koló di Pasco, e pine, e Christmas feeling. Pero kon bo ta us'el ei? Wèl, esaki ta druppels. Masha, ma, ma, bo tin ku por us'el ei. Druppels. Pero bo ta pone den awa, kon? No, ki ta pasa ta bo por den bo toilet, bo por ponele ora bo ta laba paña. Bo por, awor ki ku bo tin kerstboom, semper hende ta pone un tiki awa abou. Anto ya, bo mester pa tempu di Pascua ya kaba e holó di kerstboom a muri un tiki. Tira un tiki druppel di esaki, kla bo ta tambe, perfecto. Bo tin dos diferente otro holó tambe, ke men bo busa den diferente forma, den den pañanan òf labamentu di surfacesnan, diferente kos. Pero esaki ta e holó mas puro ainda. Mas puro. Ke ben. Prome ku nos sigui kombersá ku boso un ratu, nos ta bai un ratu Parlamento, Patrick. Parlamento di Aruba sin Alá del Orbe tin Prome Minister di Aruba señor Mike Eman pa duna e prome komentario despues di tratamento di reunion pa atende ku e ministerionan e lim, Landsverordening of Landsverordening Instelling Ministeries, kon e ministerio di den otro, su prome reakshon na pueblo di Aruba. Adelante Alá. Danki Patrick. Ender, stem di Patrick no ta saliendo riba monitor, pero nos por a wak su imagen si. Y saludos na tur esnan den Enfoke. Nos ta cu Prome Minister, kende awe den Parlamento di Aruba ta tratando ley di limp. Laga nos conversa un rato cune con esaki ta bayendo. Pa nos esaki ta hopi importante pasobra Na momento ku nos a sinta, nos a haña un aña koriendo kaba, e ora ei nos mester a sigui ku e repartishon di e karteranan manera ku nan tabata ta hasi kaba. Di un forma hurídiko, kada minister hurídikamente tin e responsabilidat di e karteranan manera nan tabata te ku binti binti sinku, pero nos a kuminsá repartí a base di maneho kon nos lo kier p'e ta na binti binti seis i awe Nos ta duna e base hurídiko na kon e mester ta na binti binti i seis, e repartishon manera ku a wòrdu hasi den koalishon. Pa nos ta hopi importante ku awe nos yega e momento aki pasobra awe nos ta pasa esaki, mañan nos ta trata e presupuestonan binti binti sinku i binti binti seis, binti binti sinku tercer pertuar, i den esun di binti binti seis ta un otro momento di kambionan grandi den direkshon di e pais aki. Nos a hereda un pais kaminda nos pueblo ta ta desesperá, abandoná, bibando bou di sirkunstansianan di medida tras di medida, i e pueblo a pidi un kambio. E pueblo a pidi nos pa bòlter kos. I awe, hurídikamente nos ta bòlter kos pa asina nos por kontinuá riba e direkshon ku mañan tambe nos lo tin e anunsionan importante. Mi ta bisa nos penshonadonan djawe kaba i taki ta tur, no solamente algun. Tur pensionado, incluyendo esunnan cu tin dos pensioen, cu atrobe e gobierno aki sa boso dolor. I mañan lo tin anunsio tambe ariba kiko ta bin adishonal ariba e 250 florin ku nos a pone kaba. Meskos ta konta tambe pa introdukshon di un gehandicaptenuitkering. Meskos ta konta tambe pa lokual ta trata oumento di e salario di nos empleadonan públiko ku ta edukadornan di Aruba 30 aña largo nan a warda pa esei. Mañan tambe lo tin un presupuesto ku lo sostené FCCA pa lokual ta trata e konstrukshon di bibienda na Aruba i den kada faseta di e gobièrnu aki ta respondiendo riba e doló ku nos a wak den nos komunidat. Si ta barionan sushi, barionan ta wòrdu hasi limpi, si ta akseso nos komunidat tin mester na servisio hustu kaminda ku tur hende ta haña remedinan ku nan meresé, tur esakinan ta forma parti di e lem aki ku awe ta pone e base hurídiko pa lokual nos tin ku bai hasi na 2026. Atakenan di oposishon ta ku dikon a tarda asina hopi ku e lei? No, pasobra e lei aki mester bai na vigor na 2026, ke men bo por a pas'é tres luna pasá, pero e no ta kambia nada pasobra e no por a bai na vigor na 2025. Ke men esei ta un argumento hopi fofo, aparentemente tòg tin miembronan di parlamento ku tabata minister hopi aña, anto tin bes bo ta puntra Unda nan experiencia y conocemento ta of simplemente pa politica. E ley aki se la basta tres luna pasa e no por a bay na vigor, ta te na 2026 e ta bay na vigor. Nos a drenta gobernacion na maart, nos a haya un aña coriente y e reparticion di e carteranan tabata haci caba y memey di aña bo no por a cambia e carteranan ke ben awe ta pasa e lem y ora e por bay na vigor na 2026 y esaki ta e momento pa haci e tambe. Otro dia cosnan ta cu Raad van Advies a duna un negatief Advies esaki ta dor di kiko? Ta tin un artíkulo ocho ku a bisa ku ta proponé pa den e lem mes duna outoridat na un gobièrnu den futuro pa ora di kier hasi kambionan den e karteranan ku ta bisa no mi ta pone e kartera aki kai bou tal minister kier a pone esei den e lem aki esei ta un konseho di directie wetgeving pa nos pone esei. Raad van Advies ta bisa, y achteraf correctamente tambe, ta bisa no, esey ta geregeld den staatsregeling, bo no por pone den e lem, y p'esey e articulo aki a wordo cambia tambe. Kiben e articulo pa cual Raad van Advies tabata mas critico, nos a cambi'e, nos a kita, cu no ta asina cu den e lem ta duna awo autoridad na cualkier gobierno den futuro cu sin bin parlamento por cambia e carteranan. Cada bes mester bin parlamento pa cambia e carteranan. No ta manera oposicion ta trece dilanti cu e carteranan no ta klop cu otro. E karteranan semper ta wòrdu repartí segun e prioridatnan ku den e formashon di un koalishon ta wòrdu pidí. Hopi bes pa un partido sierto karteranan ta hopi importante i pa otro esakinan ta importante, anto e ora ei pa bo por yega na un kompromis, pa bo por yega na un akuerdo, Ta repartí e karteranan di e forma ku e ta kumpli ku e negosiashonnan ku tuma lugá. Esaki no ta algu djawo, e ta na Hulanda ta meskos i na Aruba semper ta tabata asina. Ke men esei atrobe no ta un argumento di base. E karteranan aki ta repartí di e forma aki pasobra nos kier a duna rekonosimentu na un inkietut ku tin den nos komunidat ariba diferente tema i un di e temanan sigur Ku ta wòrdu puntrá kon bin naturalesa i kultura ta na Minister President? Wèl, pa hopi por ta no ta realisá i por ta p'esei awe nan ta den oposishon, pero si ta un tema ku pa nos komunidat ta pisa hopi mes na e momento aki, ta e inkietut ku nos komunidat tin pa ku Uno, nos cultura cu door di crecemento, door di cambionan, Aruba a perde e sentido di identificacion cu ken nos ta y unda nos ke bay y cu esaki ta esencial pa wordo treci bek den nos comunidad e esencia di ken nos ta y unda nos ke bay y nos sense of belonging di unda nos ta pertenece ta sumamente importante y p'esey a duna importancia tambe pa cultura ta Kaiser Minister President. I meskos ta konta tambe pa lokual ta trata naturalesa, ku ta un tema ku na e momentonan aki den nos komunidat tur hende ku bo topa tur dia, foral nos hóbennan ta bisa ku Aruba a sakrifiká demasiado pa su desaroyo ekonómiko di nos naturalesa i ku ta momento pa duna naturalesa un prioridat pa nos bai protehá lokual nos tin na vegetashon, na matanan, na lokual nos tin ku ta nos flora i fauna pa nos protehá nan, pero no solamente esei, ekspandé nan bèk, trese nan bèk na un nivel ku nos ta sinti atrobe sei ta e kadushi di Aruba, sei ta e palmanan di Aruba, sei ta e kwihinan di Aruba, sei ta e forsa ku semper a identifiká E siudadanonan riba e pais aki ku esnan ku ta biba ariba e baranka aki su naturalesa. I e konekshon ei mester bin bèk i p'esei naturalesa a haña e prioridat ku e ta hañando na e momentonan aki. I mi ta sumamente kontentu tambe ku nos komunidat ta respondiendo den tur bario ku mi bai ta brasa e konsepto aki ku na nivel di Minister President a pone prioridat pa naturalesa, meskos ku nos ta poniendo e tambe pa e kalidat di bida di nos hendenan, pa Aruba ta limpi, pa nos tin baki den bario, pa nos perkurá pa e penshon di nos grandinan i penshonadonan. Keda pendiente, mañan nos tin un anunsio pa bosonan, keda pendiente, pasobra hopi a pensa por ta nos lo distinguí gruponan di sierto entrada. Mañan nos tin un anunsio hopi importante pa nos penshonadonan, meskos ku pa nos maestronan di skol, meskos pa Famianan ku tin yunan speshal, mañan nos tin un anunsio hopi hopi speshal pa bosonan, pasobra esei ta lokual nos a bin ta trahando riba dje, esei tabata nos kompromiso i Aruba por konta ku e kompromiso aki. Wak rònt, edifisionan ku tabata bandoná manera Beatriz Skol, awe ya ta den proseso di un aanbesteding pa su restaurashon. Un MFA na San Nicolas ku a wòrdu neglishá, nunka a wòrdu konstruí, ya ta den aanbesteding pa wòrdu gegund. Un bario manera Bushiri ku a wòrdu bandoná ya kaba ta den aanbesteding pa wòrdu renobá, meskos pa De Vuist i asina nos lo sigui bario pa bario partinan di Aruba ku a wòrdu abandoná. Kada siudadano ku a wòrdu abandoná lo sinti e kalor i presensia di un gobièrnu ku sintimiento pa kada un di su sernan humano. Danki Prome Minister. Bon, siguientemente nos tin Minister di Turismo, señor Wendrick Cecilia, kende tambe ta bai kombersá hunto ku nos. Aki nos ta bibo for di 24 hora dot com Enfoke. Awor ei nos ta mira tambe un situashon ku a sosede entre Minister ku oposishon. Konta nos un tiki over di e kaso aki. No, un felis merdia, un felis merdia na komunidat di Aruba. Un siman bendishoná. Awe Gabinete AVP Futuro ta den Parlamento di Aruba pa trata e lei di Landsverordening Instelling Ministeries. Esaki den esensia ta kon bo ta repartí e ministerionan, kon bo ta repartí e tareanan ku ta importante pa pais Aruba. Esaki ta un prerogativo di un gobièrnu nobo. Seis di disièmber nos a bai un proseso di elekshon. Na final di mart un gobièrnu nobo a huramentá a base di un programa di gobernashon. I tur gobièrnu tin e derecho, tin e prerogativo pa disidí kon e ta organisá su mes i esaki ta kondusí ku bo tin ku kambia e lei pa reorganisá e diferente ministerionan. Esaki ta un práktika usual. Nos komo Gabinete AVB Futuro a konsiderá e manera kon a repartí e tareanan, a repartí e ministerionan, esaki ta e mihó manera pa garantisá efisiensia i pa garantisá ku nos por logra nos ophetivonan tambe ku nos a stipulá den nos programa di gobernashon. Esaki ta e esensia i e motibu pakiko nos ta presente awe trempan den Parlamento di Aruba. Nos a skucha diferente disertashonnan di diferente honorabel miembronan di Parlamento ku tabata tin diferente komentarionan, tin al kaso, tin no al kaso, i nos ta ei tei akinan mas ku klaro pa kontestá i defendé e manera ku nos a eskohé pa organisá diferente ministerionan. E ta importante pa realisá ku Raad van Advies mes ta indiká ku esaki ta e prerogativa di gobièrnu, e ta un derecho di un gobièrnu nobo pa determiná Ken ta haña kua ministerio, ken ta haña kua tarea, ken ta mihó ekipá i kapas pa kumpli ku e ophetivonan. Esaki ta e esensia di awe mainta. Esaki anteriormente tambe tabata e kaso. Na 2017 ku tabata tin kambio di gobernashon e lei di lema wòrdu adaptá. Na 2022 ku tabata tin gobernashon nobo e lema wòrdu adaptá. Esaki ta un derecho di kualkier gobièrnu pa disidí kon e ta organisá su mes. I pa lokual ku ta e suseso Berdaderamente ta tin un suseso awe den Parlamento di Europa. Mi ta kere ku na momento ku bo ta debatí riba e konseptonan di lei aki, tenshonnan por por oumentá. Esaki por kondusí ku bo tin interkambionan di palabra, pero esaki ta pa nos di nos banda, manera nos a indiká kaba, nada no ta bai wòrdu aseptá. Nos tambe nos tin nos orguyo, nos ta defendé nos orguyo i na momento ku bo wòrdu siñalá di un manera inkorekto, Mas ku klaro bo lo risibí lokual ku ta kontesta. Esaki sigur manera nos a indiká un polítika mester ta elegante. Nos ta representá un pueblo elegante, nos ta representá un pueblo digno, un hendenan nèchi, hendenan drechi i mi ta kere ku den salanan di parlamento nos mester por komportá nos mes, pero manera mi a indiká kaba. Mi tambe ta un hòmber, mi tambe tin mi orguyo, na momento ku bo a aserká mi, bo ta haña bo kontesta bèk i manera mi a indiká kaba, nos a kòmbersá den salanan patras, tenshonnan por subi, pero na final di dia nos por ta rivalnan polítiko, pero aliadonan demokrátiko, nos a kòmbersá, nos a interkambia palabra, nos a duna otro man i nos ta lag'é te einan, pasobra na final di dia nos tin ku sigui debatí riba e konsepto di lei aki i mustra grandesa tambe pa komunidat di Aruba. Danki minister. Danki. Bon, bon esaki ta e informacion cu nos tin te awor aki. Mi no sa si nos ta tin parlamentario Isaac, no sa si nos ta tin parlamentario pendiente, Corbon cu nos ta en vivo. Laga nos conversa un rato den por asina aki cu señor Pieters, Eduard Pieters di PPA, parlamentario di PPA, kende tambe tin su comentario, su opinion Over di e ley cu ta tumando actualmente nan ta tratando aki na Parlamento. No si, señor Eduard Pilsen. Con a bay feliz dia, feliz dia Aruba, bon siman ainda. Si, awe nos ta tratando e Landsverordening Instelling Ministeries, caminda cu nos ta bezig ta pasando ley pa organisa tur e ministerionan bou di tur e ministernan. Loke pa fraccion di PPA trece padilanti cu e ta incomprendibel, Mala, incomprendibel y echt nos no ta comprende cu nuebe luna ta pasa o mas cu ocho luna ta pasa y te awor aki bo ta bin bin cu un ley pa hinca e ministerionan den otro. E cos aki ta algo cu nunca bisto. Y as a matter of fact eigenlijk nos ta papiando di un coalicion cu ta bisa cu nan ke haci cosnan diferente. Ku nan ke ta kreativo, ku nan ta inovativo. Wèl, nuebe luna ruman e kos aki no ta bon. Di dos, awe nos ta ripará ku frakshon di avp a bin ku un moshon. Un moshon kaminda ku nan ta urgi gobièrnu pa apuntá un gevolmachtigde minister, un minister plenipotensiario, ku tambe nos tur a keda manera bon, ta kiko, den ki mundo, di ki tempu avp ta ta bibando. Pakiko nos ta bisa esaki? Pasobra un par di luna promé a Trese un moshon kaminda ku a pone, a a trese padilanti kaminda ku un señora Cruz por bira gevolmachtigde minister i nan a vota kontra. I awor aki ku e lem ta bai pasa kaminda ku e poder ta bai wòrdu otorgá na un otro minister ku no ta minister Eman, awor aki diripiente nan mester pone un urgensia riba gobièrnu pa bin ku un watchdog pa vigilá minister Cruz, Gerlin Cruz. E kos ki ta inkreibel. Ke men loke mi ke purba bisa pais Aruba, e matrimonio ki nan na manera nos a sospechá, pasobra nan a pint'é masha bunita, dos formadó, rooskleurig, tur kos ta masha bunita den e noviazgo. Pero awor aki ta pata pata di kondishon, pata pata di kondishon den e e e matrimonio aki nan kaminda ku awo ku e e ora di bèrdat a yega ku Minister Mike Eman no ta bai ta e minister ku tin e enkargo pa asuntunan di Reino Hulandes, anto e ora kiko bo tin ku hasi? Hey, wanta aki, nos tin ku pone un hende pa vigilá e proseso pasobra ami no tin e poder ei mas, mi ta entreg'é na Minister Gerlin Cruz, ke men wak pa gobièrnu, wak bo regla un hende di avp pa sinta vigilá bo partner. Ke men inkreibel loke ta pasando aki den den parlamento i atrobe e ta un matrimonio ku pata pata di kondishon i esaki nos a trese padilanti i nos ta wak awor aki e la ora de la bèrdat, e ora di bèrdat a yega. Danki señor Pieters. Danki. Bon, asina aki tambe nos ta purbando di haya mas di e ministernan tambe presente, pero Nos ta bai pasa un rato, nos no tin monitor awor aki ku por skucha bosonan, sino nos ta pasa over pa Enfoke Studio i aki rato nos ta purba di bin ku mas informashon for di Parlamento di Aruba. Adelante. Danki Ala Delorbe for di Parlamento di Aruba ku informashon relashoná ku e reunion andando di LEM. Ten un reunion kaminda ku ta bai legalisá e ministerionan. Manera bo tin awor aki Prome Ministro bira Minister di Kultura tambe. Mester a kambia. Minister di Turismo ta Minister di Labor. Por ehempel Minister di Husticia a bira Minister di Energia tambe. Ta konan ku a bin kambio i di kual awe Parlamento ta legalisa esaki entrante otro aña pa asina e ministernan por firma di akuerdo ku nan outoridat i nan ministerio. Mientras tanto, un rato asina aki pa nos kaba ku nos amigunan di Desti, ku ta konta bo ku den e fin di aña kiko bo ta bezig na kas i nan ta limpia kushina, ta kiko, te esaki, te esaya, ta limpia baño, etcetera. Bo mester detergente perfecto. E detergente perfecto ta Desti. Anto nos nos ta hunto ku Kenneth Rouse i tambe Chris Chow ku ta bai Chris, konta nos un tiki mas pasobra esaki tambe ta un algo nobo, un discovery pack. Kiko ta anto di biaha? Kon por yega na bosnan? Kiko boso koba? Unda den tur supermerkado bo ta haya tambe? Sí, di pariba di brug nos. Nos ta situa na am Savaneta, na Home Fun Super bo ta haya nos y S Chow. Na S Chow tambe. S Chow y Home Fun Super. Pero con si un hende cu kier bende den nan negoshi y y shon ora bo drenta supermercado, bo drenta un supermercado, cualkier un cu bo drenta, busque, busca e producto. Y si e t'ey, bai cune, cumpr'e, pasobra e ta bon. Desti ta un producto cu na Hulanda tur hende ta us'e. Pasobra mai tanto hende skibi mi bisa mi, nan ta manda mi hasta potret, esaki mi ta usa, di hende di Hulanda, na Europa, etcetera. E ta for di Italia, mi a komand'é, y y y tur caminda ta us'e. Pero conta nos. Si, e marca ta basta bon calidad, basi limpi, y esaki ta un discovery pack, cual si cliente no sa di Dusty, nan por usa Bòter chikito pa nan purba y si nan gust'é nan por chèk e bòter mas grandi. Esei ta Discovery Pack. Kuantu bòter tin? Tres. Tres. E ros ta pa hasi glas limpi y e dusty esun gel ta shin un uso ke men bo por us'é komo pa tur kos. Pa tur kos. Anto bo por, ey, bo ta bo ta kumpra e paki kompleto, anto bo ta bo ta bo mester regalá un hende. Si, e ta un bon regalo pa Pasco. Paso limpiesa ta importante shownan, higiena ta importante, anto Desi tin tur e productonan aki, ke men esey ta uno manera esun ku bo bisa mi Kenneth bo ta bashe den un un un. Si, por ehempel bo por bashe diferente kaminda den e paña bo por ta laba of laba flur Awa si tur of bou di bo kerstboom por el e bèri kinanan pasobra tin un holo hopi fuerte ke men tur tiki druppel bo ta usa i ta kla perfecto of den baño tambe. Ah e ta un aroma drops. Si, si bo no ta usa hopi. Pasobra basta fuerte. Si, si. Y e pack nan mene Chris ta bisa berdad e ta algo um, unico specialmente pa e temporada di kerst, eh, di Pasco nan, di fiesta. Bo por regala di e, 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 e mucho homber mas jong cu tin cu no ta traha mes, e ta asina affordable cu bo por regala na bo mama of na bo tanta of bo ruman, noem maar op. Bo por pone bo streki, bo ta haya esey traba na Home Fun. E ta sali hopi barata, pone asina ke e ta sali bo menos ku dos tres ticket pa cinema, pone asina ei. Ke men di bo por, e ta hopi economico, e ta un bunita regalo, pasobra hopi biaha bo ta regala un hende algo, nan ta us'e awor aki, por ta nan ta us'e otro luna atrobe, e tempo ta pasa pa nan us'e, pero esaki ta algo ku bo ta mantene bo kas limpi i bo ta us'e constantemente. E ta e ta un regalo perfecto. Pa e temporadanan awor aki ku ta e temporada di Pasku. Awor si nan ke mester bosnan ku men apart ku nan por yega na Home Fun Super of S Chow i den kualke supermerkado esnan ku ki number si un number ku nan por yama pa pidi hasi pedido? Si, boso por tuma kontak ku nos na 584 9988. 584 9988 Esei ta e number ku bo tin ku yama hasi bo pedido i Chris mes ta bin deliver e konan pa bo sin ningun problema i Kenneth huntu kuné. Men pa bo sa. Rumannan danki. Mi sa si bos tin algo mas di bisa. Bon, nogmaals, danki na bosonan tambe pa invita nos kinanan. Aruba probecha, nan ta na Aruba, tin hopi hende a keda yama pa ki tempo e ta bini. E ta na Aruba awor aki, nos a baha e container super lihe, nan ta den e shop, boso por yega, e package aki no tin hopi. Mi por bisa djawo, no ta algo ku mi ta bai gana, no tin hopi. Probecha. Kumpra esakinan e holó di di nobonan nan ta dura masha hopi tempu mes ke men konstantemente por usa. Yen produkto nobo, nos a konosé esunnan di antes, pero tambe produkto nobonan ku bien awor aki. Nos ta wara bosonan yega serka nos, e container ta ei, probechá pasobra nan ta bai hopi lihé. Esei ta esei ta Desti, e detergente perfecto pa limpiesa y pa hole dushi pa e temporada di fin di aña manera bo ta desea. Mientras tanto nos colega a lata e bek, Patrick. Bek pa combersa hunto cu Minister Gerlin Croes cu ta hunto cu Ala pa duna su version tambe y conta nos un tiki di e reunion andando den Parlamento. Adelante Ala. Ok, danki Patrick. Laga nos conversa cu Minister Gerlin Croes, kende tambe ta presente hunto cu nos awe. Sí, un felis djaluna na comunidad di Aruba. Berdad nos a cuminsa e siman aki, un siman cu lo bira probablemente un siman maratonico di reunion den Parlamento di Aruba. Awe tratando e ley di locual cu ta institui e ministerionan manera cu a ser palabra politicamente pero tambe a ser consulta durante di e formacion di e gobierno aki. Pa ley nos mester stipula tambe y manera ta bisa pone tin e rechtsgrondslag pa e reparticion di ministerio. Y awe nos ta tratando esaki. Mi ta kere cu comunidad di Aruba por a experiencia di mainta trempan un reunion cu no ta canando manera cu nos ta desea mas cu claro. Mi ta kere ta, ya, ta ta duel pa wak, vooral ora bo wak e inicio di reunion we mainta con un ex prome minister di Aruba. Ya a a comparti awe su mensahe. Mi ta kere no ta algo cu Aruba lo kier sigui wak den futuro di politica. Con cu bay con cu bin nos mester tog duna respet na e comunidad aki. Pero en todo caso un un reunion cu lastimamente no tin mucho pregunta ariba locual cu ta e ley mes. Pero nos tin cu continua, Aruba tin cu nos tin cu sigui desaroya y tin hopi cos grandi na caminda pa pais Aruba. Despues di e tratamento di awe nos lo sigui tambe cu e tratamento di e presupuesto supletorio y e presupuesto binti binti seis y mi ta kere cu esaki ta un señal cu nos ta bay duna na comunidad un bes mas bek locual cu nan merece y nos a traha duro ultimo lunanan aki den preparacion pa tur e proyectonan cu nos ta bay ehecuta den aña binti binti seis. Asina ta un siman cu ta bay ta un siman largo sigur sigur. A bin diferente atakenan di parti oposishon kontra minister Gerlin, entre otro e kartera di relashon di Reino ku a trese dilanti e lokual ta pasando aktualmente esta e tenshon ku tin entre Venezuela ku Merka ku no tin un representante ku ta dunando informashon mirando e kosnan asina serio y supuestamente esei ta toka na minister Gerlin ku ta su kartera. Sí, bon, esei mi ta kere, mi lo keda boga p'e pa nos duna tòg den e Parlamento di Aruba aki mas begeleiding, ban pone asina, riba konosementu hurídiko. M'a skucha un eks minister saliente ku a referí na mi persona, en bèrdat, pero esei ta duna di konosé ku klaramente no ta komprondé ni kon Reino ta funshoná i kiko ta buitenlandse betrekking i kiko ta relashonnan den Reino. Anto ri m'a keda babuká, pasobra ta basta aña bo tabata minister i si ainda bo no ta komprondé komo polítiko binti aña largu den e field, kiko ta diferensia ora ku tin un aangelegenheid manera nan ta bisa algo ku ta regardá naar buiten toe, esei ta lokual ku ta buitenland, esei ta kai na e momento aki bou di prome minister i mas ku klaro bo tin e band si den Reino pasobra kon ku bai bin bo tin e rijkswettennan ku ta enkargá por ehèmpel ku defensa ku ku tur esaki, pero lokual ku ta sosodé pafó di Reino, pafó di Aruba ta buitenlandse betrekkingen. Anto obviamente no ta komprondé esaki ke men ya un disertashon kompletamente no na su lugá, pero en bèrdat mi ta mi ta wak bèrdat hopi hopi ya mi no lo yama nan pregunta pero atake ariba e forma kon Nos a disidí komo gobièrnu polítikamente pa hasi repartishon i ku e ta funshonando debido. Un diskushon awe mainta bai bin pero e gobièrnu ta trahando manera debe ser ku tur stabilidat ku mester e último ocho lunanan ke men si ocho luna largu e repartishon aki no ta un problema ta kiko awe bo ta bisa ku ku tin problema na e forma ku el a wòrdu repartí e ta funshonando kaba. Dus mi ta kere dinámika den e koalishon mester ta. Lo mester ta bon y esey ta e caso te cu awor akinan y mi ta kere sigur ora bo wak locual cu ta sosode den mi ministerio mes e aspecto di hubentud, e aspecto di innovacion, enseñansa y deporte, nos a pone enfasis pa pone cuaternan aki hunto pa inicia pa cu e formacion di nos comunidad pasobra tur tur esaki mester acopla na otro y relacionnan den Reino ta acopla na esaki tambe eventualmente creando e oportunidadnan necesario cu nos kier crea. Vooral awor aki nos ta trahando hopi duro riba fondonan europeo y fondonan na Hulanda pa nos bay haci inversion. Nos ta iniciando un ronda awor aki nan unda cu nos ta bayendo tur scol, vooral pa cuminsa cu principalmente na e momento aki scolnan di DPS, Dienst Publieke School, dus openbare scholen, pa nan wordo ya acredita pa nan por yega na fondo europeo tambe pa programanan di intercambio pa nos docentenan. Nos na e momento aki nos ta den negociacion via Hulanda pa locual cu ta e presupuesto di Europese Unie nobo. As we speak e siman aki nos ta kedando cla cu e fondonan cu ta drenta pa e proyecto di e-government. Ke men tin hopi, hopi sosodiendo ariba e area di Union Europeo y Hulanda y laga nos pone asina, awor aki nan ocho luna despues. E reparticion aki ta trahando debido y mi no tin ningun duda cu esaki lo continua di ta asina tambe. E reunion ta siguiendo, no? Mas o menos cuanto ora ta sigui? Bon, nos tin schorsing awor akinan di un ora. Nos lo bin bek e ora einan pa sigui cu eventualmente si tin mas orador, contestacion y pa un segunda tanda. Y e siman aki tambe nos ta trata presupuesto. Laga mi pone asina, e presupuesto mi ta kere un di e presupuestonan mas importante y historico pa pais Aruba. Despues di mas di 30 aña e presupuesto aki ta haci un cambio salarial pa nos docentenan. E no tabata un trayecto facil, pero un trayecto cu mi ta hopi orguyoso di tur cu a forma parti dje esaki pa nos por yega na e acuerdo aki cu sindicato y cu e veld di educacion. Esaki ta bay ta un momento historico pa Aruba. Asina ta ku, manera ta bisa ku poder di Kreador nos ta keda kla e siman aki ku nos por ofisialisá ku e pago tambe lo tuma lugá inisio di aña. Pero esei no ta tur. Nos minister di Finansas ta hasiendo un trabou sublime i no ta pasobra ta mi kolega di partido pero mester dun'é su krédito. E ta konosé e materia, e ta atendé ku e materia debidamente i ku e resultadonan tambe ku nos tin ekonómikamente i Desishonnan finansiero ku nos ta tumando, esaki ta bai krea espasio ta tambe pa nos bolbe duna bèk na nos na nos komunidat i e anunsionan ta bai bin den e dianan benidero. Asina ta sumamente agradesido mas ku klaro di tin e oportunidat pa traha pa komunidat. Hopi proyekto na kaminda tambe di invershon. Nos ta bai tin varios proyekto den nos fasibilidatnan deportivo, pero tambe nos ta bai tin ya pendiente di rapòrt final pa lokual ku ta edifisionan di nos skolnan pa wak pa nos kuminsá ku e trayekto di drecha lokual ku nos mester drecha i alabes sigui kana e kaminda nesesario pa duna bèk na komunidat no solamente finansieramente pero si bo tin un resultado debido komo gobièrnu bo ta papia di surplus esei ta plaka di pueblo pa plaka ku pueblo mester wak bèk o sea den su kartera òf sea den su estilo i kalidat di bida na Aruba i esei ta lokual ku nos ta pone énfasis riba dje. Masha danki, minister. Masha, masha danki. Bon, y asina aki tambe nos ta bay pasa un rato over pa nos coleganan ayna Pedro cu Speed na Enfoke. A transmiti boso amigo servidor Eduardo Elorbe tras di camera Isaac Amicial. Nos ta e prome den noticia. Adelante. Danki a la for di Parlamento di Aruba. Tabata entrevista cu Vice Minister Presidente di Aruba, señora Gerlin Croes, lider di Partido Futuro. Um, Papiando riba e reunion ku ta tumando lugar awe, mi lo kuminsá un fe mainta i mane kos ta bai aki. Mi ta premirá ku ta bai dura te den oranan di awe nochi. Ta bai largo, hopi diskushon, hopi debate entre oposishon i koalishon i diferente moshon i amienda ku a bini padilanti ku ainda lo tin ku pasa pronto, des den e reunion djawe. A bira un or mas 43 minuut. Shownan na estudio na e momentonan aki nos tin nos amigunan di Feria Colombiano, Iris Agudelo y Jaime Fernandez ta kinan hunto cu nos awe pa asina papia cu nos un tiki ariba e Feria Colombiano, kico nan tin pa bende y ki tur abo unda bo por yega pa bo tambe busca loke bo mester. Ke tal? Como stan? Buenas tardes, ¿cómo están? Todo tranquilo? Todo muy bien. Feliz. Felices de estar aquí en Aruba por una repetición en, este, en esta condición. Hemos vuelto debido a la gran aceptación de la gente que nos pidió volver y aquí estamos. Recuerde que vamos a estar hasta el día 18, este jueves, y pues con los mejores productos, la mejor atención y los mejores precios. Estamos en Navidad, pues Navidad tienen con la Feria Colombiana es por remate en el Club Chino, nuevo Club Chino hasta el 18 de diciembre. Ok, cuéntanos, ¿qué hay esta vez? Bueno, en esta vez volvimos con nuestras fajas, de fajas internacionales, las fajas colombianas, que son excelentes para los problemas de espalda, problemas de columna, para la mala postura, para la escoliosis. Son ideales para después del parto y son ideales para uso diario. Con solo ponerse las fajas, se van a ver 10 centímetros menos porque horman el cuerpo. Al hormar el cuerpo van a sudar y atrás del sudor van a eliminar toxinas y grasas retenidas. Tenemos para caballeros, tenemos los chalecos, para la mala postura, para el dolor en el lombo abajo. También tenemos juguetes para niños, tenemos muchos, tenemos los brasieres que nos sirven para problemas de espalda y para los gorditos dejados por los brasieres tradicionales. Ese, el que están viendo en ese momento es el chaleco para hombre, el cual nos ayuda al dolor en el lomba, ayuda a adelgazar y a la vez le sirve para la postura. Sirve para la cualquier edad, tanto hombre y mujer. Hombre y mujer, sí señor. Ese que estamos viendo solamente es para el hombre, pero también tengo para mujeres. Tenemos nuestra maravillosa faja ideal para después del parto, la cual viene debajo del busto hasta el inicio de la cadera. Le devuelve la única faja que devuelve la curva de la cintura después del embarazo. Por eso no dejes de ir a nuestro club chino por pocos días, solamente hasta el 18 de diciembre encontrarán las fajas colombianas que son a nivel mundial el top número uno. Traídas para ustedes. Super. ¿Y, y de qué hora a qué hora están allá? Estamos desde las 10 de la mañana hasta las 10 de la noche, solamente hasta el jueves 18 de diciembre, en el New Chinese Club, detrás del supermercado Superfood. Ujú, Superfood, detrás. Y cuéntanos, usted trae unas cuantas cosas también hoy. Sí, cómo no, este, mira, por ejemplo, aquí tenemos algo muy novedoso, es esta práctica linterna pesada, viene como power, power bank porque puede recargar los celulares, puede cualquier También. marca, sí. Y una, un reflejo de luz perfecto, son 400 metros de luz fija, también tiene un sistema de anti, a- a- antirreflejo que nos permite iluminar o ver el objetivo sin que nos vaya a ver de allá hacia acá. Son 3500 lumen con sistema también de zoom, es decir, así voy a iluminar todo un habitáculo. Este es un práctico producto novedoso, nuevo realmente y a un superprecio. Pueden ir a aprovechar, son pocas las cantidades que nos están quedando, por algo se llama por remate. Está prendido, sí. Sí, queda prendida y ya dura, la carga le dura fácilmente seis días y sin recargar. Ahí acabo. Los poderosos masajeadores. Tenemos este con sus diferentes cabezales para los diferentes tratamientos. Simplemente oprimimos unos cuantos segundos y vamos a hacernos nuestros propios masajes. Estos productos son muy beneficiosos para toda persona. En el hogar es bueno tenerlo, ya que esos dolorcitos musculares, esos lumbagos y todo eso los podemos solucionar. Entre ellos tenemos este y tenemos un sistema perfecto para, para ejercer directamente el masaje en la parte de la espalda, ya que su diseño permite para tratar el sacro, todos esos problemas lumbares, todos esos problemas de dolor, es perfecto. Y con sus diferentes tipos de masaje también. Eh, son pocas las cantidades las que tenemos. Aprovechen porque los precios son increíbles, la aceptación del producto ha sido mucho. Se puede cargar. Sí, se puede, se trae su sistema de recarga y todo. Eh, la aceptación ha sido muy buena. Recuerden que ya llevamos varios días aquí en nuestra repetición de Exporremate, entonces la mercancía cada vez se va agotando. Está prendido, está prendido todavía. No, ya este está apagado, ella Es- tiene Ah, prendido el ok, otro. ok. Entonces, ella, es- él simplemente lo apagamos aquí con, un, con 10 segundos y queda apagado. Por otro lado, tenemos algo novedoso también. Estos, estos audífonos, estos eh, sistemas wireless para el celular, simultáneamente puedo tener una charla con una persona del extranjero, hable la- el idioma que hable, son 144 idiomas que traduce en simultáneo, de tal manera si y, y tú, si estamos hablando y tú hablas, por ejemplo, Dutch, yo hablo español, vamos a encadenar, tú me hablas en Dutch, me traduces al español, yo te hablo en español, te habla Sí, al Dutch. espectacular. Es espectacular, se configura al celular, El mundo es aquí. un subproducto. Sí, ese está el mundo aquí en un par de audífonos a la- con- para conectarnos con todo el mundo. Es un producto que ha- 144 idiomas. 144 idiomas. Es un producto que ha gustado mucho. Llegan a preguntarlo, llevan a lleva- llegan a llevarlo allá en el nuevo club chino. Eh, son pocos los que nos quedan verdaderamente. Y se lo Es un- entregamos instalados, que Sí, es lo mejor, configura- configurados. Configurado al celular. En el y momento. todo. Sí. No, súper, súper. Sí, todos estos productos se entregan de esta manera. También tenemos una lámpara, llamémosla de emergencia. Vamos a colocarla aquí. Tiene, tiene sensor de movimiento alimentada por panel solar, así de fácil. Vamos a prenderla aquí simplemente. Tiene su control remoto para que ella nos ilumine. Vamos a colocarla en, en la posición que quiera y así vamos a, a tener iluminación perfecta la colocamos, podemos girar nuestros visores, conducirla en cualquier tipo, se recarga con el sistema de energía solar. ¿Listo? En el momento pues Con el está sol, sí. descargado. Ahora está descargado, sí. Sí, sí. Y así. Ahí. Tenemos productos De toda índole. Vamos por otro lado, por el lado de, de, cocina. En la cocina tenemos los sartenes de roca volcánica, también queda muy poco. Ahorita tenemos parejas de sartén. Eh, la roca volcánica es un material que reemplaza al teflón y todos los materiales por su gran calidad y por el beneficio a la salud, ya que es un material que no contiene PFOA, que es el perfluoroactinio, que es el ácido ese que causa tantos males. Además puede cocinar sin grasa, sin aceite, fabuloso. Se hace en cualquier tipo de estufa, de inducción, de eléctrica, de gas. Eh, y su cocción es perfecta, muy, muy bueno, son sartenes de índole semiprofesional. Tenemos una gran promoción de, de guitarra, nos quedan muy pocas, muy pocas guitarras. Eh, de varios colores. Sí, de varios colores y eh, diseños. Son guitarras colombianas, que, guitarras que compiten con las mejores marcas a nivel mundial y en este momento muy por debajo de sus precios mm, comerciales, es decir, hay una promoción muy grande. Asimismo tenemos una hidrolavadora. Una hidrolavadora no la traje, es una cajita donde viene la hidrolavadora, es de 48 voltios, la de mayor potencia, no requiere instalaciones máximas ni nada, simplemente un recipiente con agua, se conecta la manguerita al agua, 400 watts de potencia para lavar la casa, para lavar fachadas, vidrios, ventanas, los carros. Muy fácil, tiene su enjabonadora, tiene su sistema de enjuague y sistema de, de lavado general, también para limpiar las juntas, todo esto. El precio increíble, tenemos precios, se entrega su, su producto ensayado y todo. Por otro lado, tenemos también, ah, mira la hidrolavadora, ahí estamos con nuestro compañero, está lavando el carro, lo está dando perfectamente. Les repito, la potencia es de 400 watts, es la única que tiene. Y, y les voy a hacer una. Les ¿Con voy, batería? Sí, viene con batería, su cargador. Y en este momento, estas últimas. Entonces solo mete el agua. eh, El agua, sí. Es mete la, la Sí. manguera en el agua. La mete la manguera en el agua a disfrutar. Tiene sus diferentes boquillas, su sistema de, de- de jabonera. Y lo mejor, este, voy a hacer una cosa. Desde este momento, aquel que llegue por la hidrolavadora, le voy a regalar una batería extra. Un batería Una extra. batería extra. Si se la lleva con dos baterías, su respectivo cargador. Vienen es- en una maletica como. Y una- allá, allá se puede mostrar todo cómo Sí, trabaja y sí, sí. todo. eh, Allá le ensayamos todo, hacemos la demostración, la atención. El producto se entrega con venta personalizada. La atención es, mejor dicho, la más amable para cada cliente. Y vean, así como nos lo está mostrando nuestro compañero Johan. Allá en el la Club Chino. vamos, En sí, el Club en el Chino. nuevo Club, recuerden, nuevo Club Chino ya no tenemos sino cuatro días. No se vaya a quedar en casa. Ya hay productos que se han acabado, como las decoraciones de Navidad, los barriles ahumadores, se nos acabaron los sets de cuchillos, se nos han acabado el resto, cantidad de productos, de tal manera que las cantidades que tenemos es de remate, es de remate, son pocas las que tenemos. Asimismo, hay también nos Las quedan los- joyas. los- las joyas, un set de joyas muy bonito para hombre, para dama, es muy, muy exclusivo. Hay cadenas, hay manillas, hay gargantillas, hay todo lo que se llaman joyas. Y nos llegó también, lo que ya nos quedan muy pocos, un trapero, un mop de, se- de enjuagar y secar centrífugamente con su recipiente y todo. Es fabuloso, es, es- le, le facilita el trabajo a cualquier persona, a las amas de casa, bueno, a los amos de casa también, porque esto no tiene distinción de género. Hoy en Todos día- podemos lavar, planchar y cocinar. Hoy en día el Sí. oficio es para todos. Para todos. Sí. Sí. También Andy- tenemos, disculpa, también se nos ha olvidado las medias de comprensión. Ah, ¿tiene? Es Sí, espectacular queda- para quedan los pocas, problemas de, Silvesteo, de sí. Las circulación. medidas de compresión, aquellos que tienen problemas de venas, de cansancio, Sí, para sí, el sí, relax, sí, sí, para sí. la corrección de la, de la vena varice las y todo eso. almohadas. Y tenemos almohaditas, unas almohadas fabulosas. Tenemos tres tipos de almohadas eh, de diseño ortopédico. ¿Está usando el lugar entero otra vez? Sí, estamos usando el lugar entero. Ya pues estamos reduciéndonos un poco porque se han agotado varios productos, pero tenemos todo. Asimismo tenemos audífonos para, para, para el celular, para cualquier marca, compatible inclusive con el iPhone. Eh, unos marcadores para los niños tenemos en varias presentaciones de 60 unidades, de 80, de 168. Habían unos de 240 y nos han agotado, pero tenemos estos marcadores, tenemos juguetes. eh, tenemos procesadores de alimentos, tenemos un procesador de alimentos eléctrico muy bonito con motor superior de 400 watts de potencia, pa- muele carne, muele carne cruda, cocinada como la quiera preparar, los vegetales, pica, raya, pulveriza, hacemos todo y con el hielo, el hielo frappé, el hielo granizado, lo tratamos con eso. Son grandes promociones, grandes productos novedosos. De por sí nuestro, nuestro evento se llama Expo Colombia Trade Show y estamos en Expo Remate. Acuerden, estuvimos hace dos meses, nos fuimos el 25 de octubre a petición de ustedes, aquí a la gente de Aruba, a la gente de, que hay aquí de cualquier nación. Sí, de cualquier nación. Vayan, ustedes nos pidieron que regresáramos, aquí estamos, son pocos los productos que quedan, la aceptación ha sido mucha, los precios son los mejores, la atención es la mejor para ustedes. Nuevo club chino ahí detrás del Superfood, de 10 de la mañana a 10 de la noche hasta el día miércoles 18. Entonces, son pocas las Jueves 18, jueves 18. Usted, tiene un calendario diferente al nuestro. jueves 18. Jueves 18 de jueves 18 de diciembre. Jueves 18 Una semana antes de Navidad. Una semana para que puedan comprar todos sus regalos y para que todas las chicas y chicos se compren su faja. Porque si quieren adelgazar, la faja deben de usar. Ahorita que vienen todas estas fiestas, ahorita que viene todas estas comelonas, que todos comemos natilla, el buñuelo, el pavo. Ahorita, para comer sin remordimiento, compren su faja para que no se me vayan a engordar mucho. Eso. Y el espectacular brasier que sirve para los problemas de espalda y para esos rollitos que nos han dejado los brasieres tradicionales. Es totalmente invisible. ¿Usted lo tiene puesto ahora? Yo lo tengo puesto. Yo tengo puesto el brasier y tengo puesta nuestra maravillosa cinturilla. Súper. Yo voy a comprar una faja. Tengo un amigo aquí que usa, que le gusta usar esas fajas. Se voy a comprar para que quede bien en forma. Un amigo. Sí. Y el resto de productos para el hogar, para usted mismo, para la comodidad. Lo que, lo que nosotros traemos es la comodidad para cada, para cada hogar, para cada persona. Entonces haga de su vida la cosa más fácil con nuestros productos. Listo. Recuerden, de 10 de la mañana a 10 de la noche hasta el jueves. 10, de 10 or pa 10 or shona na Club Chines, ayanan pariba di Superfood, patras Superfood, einan e ta keda, bo yega na Club Chines, caminda ta bay tin e Expo Remate, te cu 18 di december, bo tin cu busca di bo, pasa einan un rato, e lugar ta full airco, bo ta para bo auto, bo ta drenta den e lugar, e ta full airco, aire condiciona, completo, bo ta cana rond den. Si bo tin pregunta, nan ta puntra bo, nan ta contesta bo y splica bo delas un detaye di tur cos cu nan ta bende. Nan ta duna bo splicacion completo. Nan no ta dispende bo. Bo ta haci pregunta, nan ta contesta bo y nan ta mustra bo con e ta traha. Esey ta loke ta conta. Muchas gracias por estar. Gracias, sí, gracias. Gracias a ustedes. No dejen de ir, aprovechen, son cuatro días, tienen la oportunidad todavía de llegar y tener la mejor atención con los mejores productos. Muchas Nuevo gracias. Club Chino. Los esperamos a toda mi linda gente de Aruba. Por la faja. Con la faja y con el Eso. brasier. Listo. Esey ta nos hendenan di Feria Colombiano. 10 or di mainta pa 10 or di anochi. Awe mes bo por yega. Wak cu tin copa massage. Fox, um, ey, e coinano cu ta 144 idioma. Tambe bo por yama China. Bo por sabi China, bo no mester. E ta contesta bo, anto e ta traduci na chines. Abo ta papia? Live. Live, anto e ta traduci bo con na chines. Ok? Na, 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 na manera, ala di, na tamarindo, na mandarino, como es? Chino. Sí, alemán. Tur- Turco. Gracias por estar. La luz Gracias, está sí. prendida ahí. ¿eh? Gracias. ya la- Anda, anda cazando conejos, parece. Ando cazando, ando persiguiendo conejos. Ok, muchas gracias. Gracias. Entonces, Feliz allá dia. nos vemos. Feliz dia. Gracias. Nos amigos de Feria Colombiana aki nan. Pascal, con ta sinti cu e parlamento aki? E reunion den parlamento awe ta bay bira un manera mi a bisa mi ta premira cu ta dura largo pasobra tin diferente asunto tumando lugar. Un reunion yam'e un simpel reunion pa atende cu e ministerionan ta hañando otro angulo. Por ehempel, partido avp a presenta un mocion den cual nan ta urgi gobierno pa nombra un minister plenipotenciario vast na Hulanda. Esei ta algo nobo, pasobra algun tempo pasá oposicion a presenta un mocion y gobierno a bisa no. E tempo ei, segun mi señora Gerlin Cruz como ministro a bisa cu ta contemplando pa maneha e situacion sin nombra un ministro plenipotenciario. Cu cada luna cu tin Rijksministerraad y cu ta bay atende un topico di Aruba, un ministro di Aruba lo biaha bay. Esey ta e afspraak. Awo, e meun avp ta presenta un mocion den cual nan ta pidi of nan ta urgi gobierno pa nombra un ministro na Hulanda. Esey obviamente ta algo contrario na e maneho existente. Claro oposicion den e caso aki mep ta considera esaki un mocion contra e futuro. Dus esey lo tin cu bay atende awe ainda, lo mester vota riba dje. Un otro asunto tambe cu a bini padilanti ta cu awe e dos miembro di parlamento, esta Mike de Meza mes hunto cu Edward Pieters di PPA no a presenta un mocion, sino un amienda y den cual amienda ta haci cambionan toch basta interesante den e asunto di ministerschap. Den e lem nan ta bisa nan ta bin un amendement y e ta firma pa Edward Pieters y Mike de Meza di PPA y avp. Anto e ta e wijziging van de landsverordening instelling en aangelegenheden ministeries en verband met het aantreden van het nieuwe kabinet landsverordening instelling ministeries. Anto nan ta pone den dje pa artikel 14 lid 1 pone bijzondere procedure afwijking strafvordering. In afwijking van het wetboek van strafvordering wordt de vervolging en berechten van ambtsdelicten en daarmee samenhangende strafbare feiten begaan door ministers, voormalige ministers en statenleden beheerst door de bijzondere procedure die binnen het Koninkrijk geldt voor ambtsdelicten en de berechting door de Hoge Raad der Nederlanden in eerste en enige aanleg omvat. Na e momentonan aki, bo por bai na un fiscal, bo bai na un landsrecherche, mi na modo di bisa, y bo ta entrega un keho contra un ministro of un parlamentario. Bo ta bisa, kiko, tal ministro ta corrupto, el a tuma sèn bou man, el a hasi algo pa un friend and family, bo ta kehe. Anto un fiscal ta disidí si e ta persiguí of no. Den e cambio cu nan ke bin cune aki, e mester bai Hoge Raad, un PG di Hoge Raad di Hulanda, lo mester tuma e desishon si ta bai persiguí un minister òf nò. Tambe ta pone pa e pasa parlamento promé pa haña aprobashon di parlamento promé ku bai over na un persekushon di un polítiko sea aktivo òf ku a kaba di baha. E Nan ta pone tambe un procedurele aanpassing aan Arubaanse context. Voor zover nodig wordt artikel 10 en 11 van het reglement van de gouverneur van Aruba mutatis mutandis toegepast als nadere uitwerking van de procedurele waarborgen bedoeld in het eerste en tweede lid. Ke men e mesun un Contexto cu tin pa e ley caminda cu gobernador di Aruba ta un tiki para riba ley, bo no por persigui un gobernador, nan ke pone pa parlamentario y minister tambe. Y esaki pues ta poni un rato den e e e un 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 amendement cu a ser presenta y aki ta caminda di mira si partido e mayoria di vota voor of contra. Pasobra bo tin mester di avp cu futuro, pero den caso cu Dos miembro di avp mes mester bai di akuerdo huntu ku oposishon e lei ta bai pasa. I esaki lo tin su su konsekuensia pa proseduranan penal andando. Por ehèmpel Otmar Oduber ta den korte penalmente Ku hustisia ku ta akus'é di a, entre otro, a tuma dos trahadó spookambtenaar riba payroll di gobièrnu siendo nan no a traha pa gobièrnu pero nan lo a traha pa un negoshi di dje òf di su yu. Anto el a haña un kondena, el a apelá e kaso den apelashon. Bo tin Mike de Meza na e momento aki ta un sospechoso despues ku dem, esta Luwen Gomez Pieters a keh'é pa Algo ku tin di ber ku impuesto. Te awe e no por haña sa kiko ta e keho kontra dje, kiko el a hasi o kiko el a sin hasi. Nan a djis tira un koho, entrega un keho, e no por bira minister. I bo tin keho entregá òf bo tin tambe Glenbert Croes ku neomende ki ta un sospechoso di hustisia, ta verdachte, tampoko no tin fin di haña sa di Ministerio Públiko kiko tin kontra dje konkretamente. A djis nombr'é sospechoso, a detené, laga e bai kas, te awe e no tene nada mas. Lunes, segun mi na òktober a hasi un aña, imagina bo. I bo tin mas, no? Bo tin Andy Cruz, aktualmente no ta sospechoso, pero si nos a hesa ku na ougùstus kaba minister Gerlin Cruz entrega keho penal kontra dje, ainda OM no a tuma un desishon si ta señal'é komo sospechoso òf no. Ke men bo tin kasonan andando i ku si esaki pasa lo por tin konsekuensia sea pa den pasado òf ta konta Jehová bai dilanti esei ta kono mester bai mira si e amandament aki. pasa awe den parlamento y esaki lo con tambe Ministerio Publico lo mir'é. Nan lo mir'é como un a pasa husticia un fastball, a kita e arma for di man di e fiscal of por mir'é como algo otro. Nos tin cu mira con esaki ta hinca den otro y nos tin cu mira kon esei ta bai pasa òf nò. P'esei mi ta bisa bo e reunion djawe ta un reunion importante, e ta bai dura largu probablemente, mane bo ripará kaba tiramentu di palabra, kasi kasi a tira sla mes awe den parlamento entre Dangui Oduber i Wendrick Cecilia, kos e kos a bira hòt un ratu i nos tin ku mustra bo ratu kon e interkambio di palabra a bai. Awor e kaba e Wendy Cecilia a la hasi pregunta na dje, anto el a bisa ku na final nan a topa otro den A duna otro man pas. Duna otro man i ku zand erover ke kone paso kon bai bin nan ta keda den e kaso aki kolega etcetera etcetera i e parti demokratiko etcetera anyhow nan ta kontrinkante politiko pero nan ta nan ta riba e mesun plataforma demokratiko. Pero pa bo sa un bista prome ku nos pone reakshon di Dangui tambe riba e asuntu aki, nos ta bai laga bo mira e bululu ku ta tin den parlamento awe ku e tiramento di palabra ku kiko ku a pone segun mi Wendel ka rabia un ratu. El a sali nan a drenta bou su huña, pero laga nos mira. Esei ta hende tevreden un refri. Refri no, e ta payaso. E kota ku nan ta ko nan a kohe su delegá, esei loke a pasa. Nan el a rabia i nan ora nan kusa djuse anto e. Eigenlijk bo no mag rabia den parlamento. Ruman, bo no mester djis keda ketu, bo duna nan bo duna nan gasolin pa pa nan pompa ku bo. Nan a sa bo delegá. Bo delegá. E ora nan koba, djis keda ketu, grita bo rato, sa bo dos kos, despues nan wak e ngon ta traha. Einan e ta keda. Bo komprende? Asina bo tin ku koba. So, nan a kohe bo delegá, nan a wak ku bo rabia, nos nan kusa pusha un tiki mas. Pero danki ku a duna reakshon tambe riba e bululú ku ta tin ei, e diskushon ku a bin ke kone ei ku bo mes sa. Ta menen un sierto menasa di banda a banda aki, pero menasanan komo bisa? Entre entre kolmiyas. Manera menasa ku mi ta mata bo, pero No. Pero anyhow, baha bo skama, tur e kone ta formanan di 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 ko. Pero laga nos skucha kiko Dangui tin di bisa riba e situashon den parlamento. Nos por mira tambe ta tin un baibin di parti oposicion y gobierno. Kico tabata e caso? Bon, tabata tin un incidente un rato pasa den Parlamento di Aruba caminda nos a reclama eigenlijk president di Parlamento pa pone orden y respet den e sala di Parlamento paso Desde cu m'a drenta politica na aña 2013 nunca, pero nunca m'a experiencia con coordinadornan, supuesto profesional y conseheronan ta bin insulta y grita miembronan di Parlamento. Kende dado momento nos a hala atencion di e presidente pa bis'e pone atencion na e suceso aki y pa no permiti pa coordinadornan y tambe supuesto profesionalnan Ta insulta nos pasobra ta algo cu nunca di mi bida m'a yega di experiencia. Ora tin tin biaha tin hende ta bin den e tribuna y ta haci cierto expresionnan ta algo cu m'a yega experiencia. Ta algo mi ke bisa comun pero sa pasa. Pero cu coordinadornan y conseheronan den sala sinta bandi nos eynan. Ta tira palabranan di insulto ta algo nunca cu nos a yega di mak mey. Dus nos a pidi presidente di parlamento hala atencion di e coordinadornan aki cual e no a haci anto na dado momento meneer Cecilia a bin tira palabra anto naturalmente ta bin un reaccion anto mi a bisa Cecilia cu un rato e tabata dirigi riba su persona sino loke nos a haci ta pidi atencion pa e presidente di parlamento pone orden den e sala ke men ningun momento nos a insulta Ni señor Cecilia, ni ningun profesional, ni ningun coordinador, p'esei mi kier a corigi e noticia si cu a sali publica riba binticuatro ora cu ningun momento mi a insulta señor Cecilia, sino loke nos a pidi ta atencion di presidente di parlamento y ora a bin un discusion entre ami cu señor Cecilia pasobra el a bin reclama mi como si fuera cu mi di nada pa pa reclama, cual mi no ta na su lugar tampoco un comportacion di un minister pasobra mi ta kere den e sala aki Na tur momento, apesar di e diferencianan di pensamento, opinion y discusionnan cu por tin entre e diferente partidonan, semper nos mester mantene respet pa otro y ta esey ta loke nos a exigi di presidente di Parlamento, pone ordo y respet y señor Cecilia no a gusta esey segun mi. Esey pues tabata señor Dangui Oduber, ex ministro di Turismo, actual miembro di Parlamento di e fraccion di mep, den un tangana chikito ey den Parlamento di Aruba. Mi tin ku bisa si, i esei no por bai sin bisa, e koordinadornan di avp i Futuro tambe tin ku tene kuenta si no ku bo no ta parlamentario i bo no ta minister ke men ku si Sanger berde of sanger biña, bo tin ku abo no mag papia. Abo no tin nada di bisa den parlamento. Bo no ta tira palabra ni pa avp, ni pa mep, ni pa Futuro, ni pa PPA. Konsehero Ta pa bo konsehá minister. Abo no por bai tira palabra pa parlamentario. Paso e ta, bo ta bai haña ku nan ta pidi pa saka bo afó. Esei bo no ke. I nan ta saka bo afó. Dangui di sierto parte di rason. E tin un punto. Bo komprende? E tin un punto. Pero, ya, esaki ta politica. Ke men no kuminsá tira palabra pa otro. Nan tambe yama Wendrick Cecilia komo stagiair. E ta sirbi, ta yong, e ta kiko. I ya, ora nan kontestá bo bèk, e tin biaha ta bin ku su. E ta bin ku rabiamentu, pero mi a komprendé ku el a papia tambe riba e asuntu di Gerlin Cruz, aparentemente e. Tabata un lei ku tin i tambe den e mesun rosea el a lòs e di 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 e biahe di Gerlin Cruz ku ta hasi mep hopi hopi doló aparentemente. Hopi hopi doló. Ta hopi pendiente ken a paga pa e biahe di Gerlin Cruz. Anto anos ke puntra mep e ori, bosnan bai check tambe mesora, ya ku bo ta check e biahe, check mesora ken a paga pa e bruid di e yu homber di Evelyn Wever Croes. E fiesta ku ta tin. E fiesta ku ta tin dia ku el a kasa, awor ki Geoffrey, Geoffrey bai ke kasa kaba. E ta tin, e ta tin dos fiesta, wel un di un di e fiestanan. Un di e fiestanan ku a tuma lugar na Brenchi ariba, check e resibo, kuantu el a paga. Sí. Dice esei, nada mas. Pasobra komo minister president bo a tuma un gift, bo a tuma un regalo pa bo yu ka kasa, anto e ora mustra nos e resibo. Mustra nos kuantu bo a paga pa hür di e lugá unda e fiesta di bo yu hòmber a para di el a kasa, su bruid. Anto e ora ta kla no, pasobra ya ku ta tira mi di palabra ku ken komersiante a kumpra Gerlin, a ken, e komersiante no sa mes ku Gerlin a bai riba e avion. Ke men Mi ta spera, mi ta sinti mep ta keda purba pa hasi kon un issue politico, awel ori ban hasi completo. Ban hasi e issue completo e ori. Check mesora ken a paga pa e fiesta di bruid di e yu homber di Evelyn Wever Croes. Di la casa. Unda e bruid ta para? Mustra mi bo recibo. Cuanto bo a paga? Ah, bo no a paga? Ah, bo a haña un un fiesta regalo. Pakiko? Dikon? Check di biaha no. Pero laga nos skucha Dangui Oduber tambe ekspresá riba e lei i tambe riba e pasashi di Gerlin Cruz. Sí, awe nos ta tratando e lei, e Landsverordening Instelling Ministeries, ku ta regulá e repartishon di e diferente ministerionan. Raad van Advies tabata hopi krítiko riba e lei aki, el a duna un konseho negativo, el a bisa gobièrnu No manda e ley aki por tra den parlamento pasobra tin elementonan den ley cu ta anti constitucion. A pesar di esaki toch gobierno opta pa trate awe den parlamento. Naturalmente hopi laat un gobierno cu ta casi dies luna den gobierno esaki ta e prome ley eigenlijk cu bo mester a trata pasobra e ta trata reparticion di bo cartera. Bo ta bisa y Raad van Advies su conclusion tambe ta cu e reparticion no tin hustificacion. Bo ta mira e Ministerio di Asuntonan di Reino. Por ehempel ta un ministerio cu semper mester resulta bou di Prome Minister, den e caso aki Prome Minister Mike Eman, pero den e caso aki e junior partner Partido Futuro cu ta Minister Gerlin Cruz ta lidera, encabeza e Ministerio di Asuntonan di Reino. Tambe bo ta mira cu Raad van Advies a bisa cu reparticion ta hopi bruha, bo ta bira esaki ta un gobierno hopi caotico, no tin liderazgo, no tin liña, no tin direccion, bo ta mira cu awe ainda tin un gobierno incompleto. Aruba no tin un gevolmagde minister despues di casi dies luna di gobernacion nos ta cora cu señora Desiree Cruz cu ta un persona capacita, cu experiencia, cu conocemento, tawata un persona cu lo por tawata un candidato pero pa un problema personal entre señora Gerlin Cruz cu ta lider di Futuro y señora Desiree Cruz. Señora Gerlin Cruz a dicidi di blokia su nombracion y el a bisa cu señora Desiree Cruz no ta un persona cu ta goza di integridad pa fungi como gevolmagde di minister. Ke men bo ta mira e resultado y e consecuencia cu despues di dies luna ainda bo tin un gobierno incompleto. Paso ainda gobierno no a nombra un gevolmagde minister y awe durante tratamento di e ley aki durante primera tanda ta insolito cu pa prome biaha den historia nos ta experiencia esaki cu partido avp sin sosten di partido Futuro ke bo ta mira obviamente tin un discusion tin un crisis entre e dos partidonan aki cu partido avp a dicidi di presenta un mocion pa apunta un gevolmacht di minister y dies luna algo cu bo mester haci dies luna pasa ke men ta cosa nobo cu nos ta experiencia cu e politica nobo y moderno cu partido Futuro ta propaganda tur ora ta cosa cu nunca nos a yega di experiencia pasobra ta algo masha comun y masha normal cu un gobierno tin un gevolmacht di minister cu ta representa nos interesnan den e Conseho di Minister di Reino y den e caso aki dies luna pasa ainda no tin un candidato, bo ta mira con un problema personal Gerlin Cruz ta laga prevalece riba interes general di pais Aruba. Pasobra interes general di pais Aruba ta pa Aruba tin su representante den Conseho di Minister di Reino y den e caso aki ainda no ta aki. Men mi conclusion ta cu e lem manera el a wordo presenta eigenlijk Si un parlamentario ta hasi su trabou di ta un trabou di control, supervision y ta critico, hamas y nunca bo por aproba e ley aki pasobra Raad van Advies a duna un dictum 4 y un dictum 4 ke men no trata e ley aki den parlamento pero e gobierno aki ta un gobierno cu no ta respeta e consehonan di e organo consultativo, un gobierno cu no ta Transparente, pasobra ora nos ta papia di transparencia ala te dia di awe, un luna despues di famoso biahe di señor Gerlin Cruz, ainda e no por a presenta e prueba con el a paga pa su biahe. Con el a paga pa su biahe? Awel, yo di Gerlin bay check un rato y un con el a paga, kiko el a paga, ken el a paga, na ken el a paga y por ta den mesun cos tambe check e ora y mesora con a bay ke fiesta di e yu homber di Evelyn Wever Croes como minister presidente. E yu a casa, ta tin fiesta, a huur un lugar, a pagué. Cuanto? Mustra nos recibo. Anto ahora nos ta mira ken ta tuma regalo mas cu otro. Un cos tin nos por bisa bo ta, Gerlin Cruz no a biaha por nada. Y e no a biaha, e no paga ni un comerciante, ni un comerciante no paga nada p'e. Pero ta keda teima cu kico, hasta p'e. Si bo ta sinti cu tin algo malo, Bai entrega un keho. Bai Ministerio Público. Ora ku nan wak ku e kos a sali pa pa no pasa bèrgwensa Evelyn a kore bai aparentemente Ministerio Público bai. Wasi OM ta tum'é. Entrega un keho kidou ku valse aangifte asina. Kidou. Pasobra e OM por puntra bo mesora i abo abo si a tuma gif tòg? Bo a tuma gif pa brui di bo yu. Of prueba lo contrario. Pasobra e idea ta cu bo no mag tuma gift como politico di niun hende. Si ta gift anto. Pero investigacion cu tin cu bin awoki riba e diferente asunto. Un tiramento entre geel cu berde cu biña cu ken cu un tiramento di palabra. No tin nada riba Gerlin que men ban inventa algo boom tira algo riba dje. Payasada pasobra e nan tin dos motibo. E e e e Gerlinda mas bonito ku nan i e ta mas inteligente. Esei ta úniko I mas kos. voto. I mas voto tambe. Pasobra e doló ta hopi grandi. Mi ta komprondé. Boso ke kibra su pia, pero boso no ta bai logra kibra su pia. No ke Paso. saki anto. Ke men si tin algo otro e hasi, hasi algo malo, e ora bo tin ku bai bai su tras. Pero. Bai preokupá ku e keho entregá kontra Si. Andy, ku ta kana play Betico den parlamento. E úniko diferensia ta ku e ku Betico ta ku su dede ta largu. Di Betico no tabata dede largu. Esei ta e diferensia. Pero tin un keho entregá i ta bai tin mas ku ta bai wòrdu entregá. E keho ta entregá pa enseñansa so, ainda nan yega na deporte. Deporte. Tin koe deporte tambe ku ta bai wòrdu atendí. Bo san ta kere ku hende sa, no? Prepará bo, Andy, pasobra nos tin diferente prueba den nos poder. Kaba. Ok, pa bo sa. I i awoki bo ta bo ta haya e Xiomara ta play señorita den parlamento. Tempo ya ta insulta hende, grita hende, yama hende pa tur tipo di kos. Awo ta ay, ta bai hunga di respet. Abo ta grita manera alma malo. Pio ku anyhow, tur hende sa ke bo ta. By the way, mi wou boso tambe na fiesta. Mi kier a bai invita bo bai baila, pero bo ba sali bo so. Bo no sali acompaña. Mi a mira bo ei, bo mesa. Mi a mira bo, Xiomara. Mi kier invita bo bai baila un pieza di Bilirubina. Ah? Quisiera ser un pez para... E den e ta su so? Sí. A mi wak. E cu Sandra. Ok. Cu Sandra, no? Ah, ok. So nos a tin e, e honor cu nos bisiña ta, un rato na kere ta den sede di MEP nos ta, paso. Nos bisiña ta Dangui, despues Hendrik de Vreden bin. Pero Dangui ta den drechi, po. Sí, sí. Um, Marlon Werleman tambe bin conversa. Y um, con tal, ta tin un bon ambiente den e fiesta aki di Juan Luis Guerra. Pa aprovecha papiando di MEP, mi ke felicita mi amigo Krish Matani ku ta e organisador. Tremendo fiesta, bon organisa. Cosa a cana nechi, bon hende den e fiesta tambe. Un fiesta di hende nechi, osea tur hende a disfruta, tur hende a baila, corda e temponan ya, etcetera. Y ta tin hopi politico presente y Alá del Orbe parce a conversa cu practicamente tur. Nos mira. Aruba, asina ta e ambiente di Juan Luis Guerra aki na Aruba 2025. Apenas e ambiente ta cuminsa pasobra for di cinco di atardi cos a cuminsa, pero ainda hendenan ta keda bin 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 bin, pero mi ke pa bo compaña mi hunto cu mi pa nos disfruta di e tremendo concierto di Juan Luis Guerra. Bon, bon, e ambiente ta bon, e lugar a tapa bon, manera nos ta bisa na bon papiamento, e lugar a yena bon. Nos organisadornan, mi tin ku felisitá nan, pa kua ku ta asina aki, ami tambe ta wara, mi ta wara Juan Luis Guerra subi, ami tambe enjoy. Hopi a yega wak e konsierto, ta wak nos tres seka, mester enjoy. Pueblo di Aruba ta tremendo, laga lo ban goza. E ambiente aki ta dificil pa bisa cu e no ta bon. Hopi dushi, tremendo ambiente, dushi musica. Pasando bon, pasando bon. Mene Petrochi tambe, mene Petrochi. Nos ta enjoy, nos ta enjoy, nos ta enjoy. Nos ta full prepara, mesa, kla pa baila henter anochi. E ambiente, ambiente, con ambiente. Tremendo, scucha salsa ta toca, salsa ta mano tambe, pero awe nochi nos ta cu bachata y merengue. Dale, dale paso, dale paso. Qué rico, qué rico. Dushi mane semper. Nos prepara pa Buena Izquierda. Hurra! Hopi bon, mas ku klaro, gosando di e momento. Mi ta sumamente kontento pa wak tambe e akohida. Un señal pa komunidat, esaki ta lokual ku nos tin ku keda inkulká, krea oportunidatnan pa nos bishitantenan gosa, pero tambe pa nos lokalnan. Un momento hopi dushi, dus mi ta deseá tur nos hendenan un felis anochi awe. Gosa di e momento, no ta tur ora nos ta haya bishita di artistanan asina grandi. Mi ta duna mi palabra di pabien tambe na promotornan, pa locual cu nan ta haci trabou duro, trabou grandi pa nan por haci esaki posibel. Danki na nan tambe. Mas cu claro na mi colega tambe di turismo, colega Cecilia, na su aporte hunto cu ata. Mi ta kere esaki ta algo di elogia. Tremendo, tremendo, dushi, dushi. Tremendo, tremendo, si. Guardando pa mi siquiera suficiente. enjoy e wardando e main act awor akinan. Ke men bo mester sa. Tur hende ta bezig heat up y nos tin suficiente energia pa bay un par di rato. Hopi bon, hopi bon. Hopi bon, mi ta hopi contento pa Aruba cu e exposure di e presencia atrobe di Juan Luis Guerra na Aruba. Mi ta felicita ata, mi ta felicita gobierno, mi ta felicita tur e stakeholdersnan, mi ta felicita Krish, mi ta felicita Elite, Elite Entertainment. Nos ta orguyoso di weita e forsa y talento local den organisacion di evento aki y wak e acogida. Ke men mi ta mi ta sumamente orguyoso di nan. Mi ta contento cu Aruba ta wordo deleita cu e posibilidad di bin wak y wak Grupo di Betico, Alex Sensation, Buleria segun mi tambe ta ta kinanan. Ke men algo algo especial. E ta un regalo p'e pueblo di Aruba pero tambe un aporte grandi na nos turismo. Olo, pasa tempu. Se, se, ora el a bin, un dje prome bianan, na yega bin. So, ta hopi aña pasá? Mi sa trinta aña pasá. Pero mi debe bia aki mester bin. Ah, ta bon, e ta bon, e ta bon, si, si. Super, tremendo. El a cumpli cu tur e expectativanan cu nos ta spera di Juan Luis Guerra. Nos a goza, nos a goza di anochi, dal poco paso bunito tambe. Tremendo, super bon. Vale la pena? Vale la pena. Nos a goza un bòl. Ah, cosa tremendo. Ta ten comida na bida, e ta un legendario. Y ya, mi lo wak e shen bia mas. Hopi bon. Juan Luis Guerra a toca echt hopi bon. Toca hopi nice. Ey tremendo. Segun mi ta ocho aña pasa cu el a bin e ultimo biaha Aruba, anto esaki ta mene shen por ciento mas miho ainda. El hinca un par di African beats, un par di con moderno den dje, ta gewoon beefed up, tremendo. Cu nos por mak mee esaki un biaha mas. E concierto tabata hopi leuk. Hopi. Monster. Monster. Monster monster. E concierto ta hopi hopi great. Hopi bon. Tabata nice, nice experience. E concierto tabata super. E tabata super leuk. Juan Luis Guerra pa semper ta rebenta. Concierto tabata super super bon. Nos kier a duna pabien na Elite Productions cu algo magnifico cu nan a trece na Aruba. Concierto di aña 2025. Juan Luis Guerra. Un palabra di felicitacion na Krish Matani y na Elite Production pa e e tremendo concierto aki y na mes momento manera bo por a mira ta henter Aruba di den. Tur partido y tur color tabata di den. Ke men y nos a entrevista mayoria di nan ke men nos ke manda un palabra di pabien na tur hende ku a pasa bon atrobe hopi hende y hopi hende nechi. Bo ta wak aki nos a mira diferente partido, diferente hende, pero ningun hende tabata di politik e dia ei, tur hende contento disfruta di Juan Luis Toca Guerra. trempan. Bai bo cas trempan, bo ta mira si obviamente cu e edad a dal Juan Luis Guerra un tiki, no? E ta yong ma, pero su stem ke ta bai ta bon y su cancionnan ta keda legendario y e cancionnan aki pa un of otro motibo a touch bo den bo bida. Ora bo scucha La Bilirubina, bo toca e bachatanan bieu, bo ta pensa riba algo, riba un hende, riba di ki momento di bo bida, probablemente hopi yong cu e cancionnan aki bira popular. Y loke ta ta interesante, ayer mi ta papia cu Alá, no a bin mucho merenguero su tras. Bo tin Juan Luis Guerra, bo tin Elvis Crespo, Eddie Herrera, despues bo no scucha di merenguenan nobo, ke men bo bo bay un fiesta awendia ainda bo ta scucha cancionnan di Juan Luis Guerra como si fuera cu ta di ayer nan ta caminda cu Cantica tin binti, trinta aña bieu caba. Pero nan ta keda cancionnan cu ta marca e, e, e tradicion merenguero cu nos tin aki riba nos isla cu poco poco tambe ta bay ta cambiando pa generonan nobo, manera bachata, bo tin e, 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 e rub-a-dub, awor bo tin dembow na San Domingo, etcetera. Ke men e muchanan yong tin otro tipo di muziek cu nan ta gusta cu no necesariamente ta keda e tradicional. Nos cu ta esunnan mas grandi ta keda cu nos lo nos Juan Luis Guerra. Mientras tanto nos tin un peticion ki nan ta bende un ticket, si, Christmas Blue Moon, Christmas Blue Moon, e ticket pa e dinner and dance party, ok, e persona no por bay mas, anto ta haci un peticion si abo. kier bai nan te ora ei, e ta dia 22 di december, e ta e Christmas Blue Moon, e ticket ta kosta shen florin, pero nan ta lag'é pa 90, dor ku nan no por bai mas. E ta te Christmas Blue Moon Dinner and Dance Party na Renaissance Convention Center di shete ora i mei pa dies ora i mei. Ok, shete ora i mei di anochi pa dies ora i mei di mardugá. I Tsunami lo bai tei, etcetera, etcetera. Genie tambe. Anto nan ta bende. E ta shen florin. E ta un Christmas Blue Moon Dinner and Dance Party. I e ta kosta shen florin, pero e persona no por bai mas, e ta lag'é bai pa nobenta florin. Pa nobenta florin. Anto bo por yama libremente na 594 0405. 594 0405. Esei ta e number di telefon ku abo por yama i asina bo por haya e ticket aki pa nobenta florin so. Esei te. Pa loke ta e pet di ku ambiente ta tin e no, awel esei tabata djasabra mi ruman. Pasobra el a papia di e legendario musika ku ta hiba bo den tempo, awel djadomingo tambe hopi a bai den tempo. Dikon? Paso hermano doble ere I laga mi felicita nos amigo Dwight Leoneta y su team cu a organisa e fiesta di comeback aki den centro di bario Brazil. Anto, omesa nos a scucha buleria tur ora, scucha Oreo, di nos e ta, di nada di nos. Pero si tin un banda cu tin un historia tambe bunita, Ta doble ere ruman, doble ere. Anto, brother, nan a habri ku un kanshon ku a hasi e pista di baile na Centro di Baile Brasil Chikitu. Nan a habri un kanshon ku a rebenta e pista mesora. Kaminda e hendenan, mi ta mira hendenan di mi edat, tiki mas grandi, tiki mas yòn, meskos ku ta tin Na Luan Luis Guerra tabata tin tambe na Centro di Bario Brasil ku e fiesta cubano, rumba cubano ku nan a pone un comeback party. Anto Oreo, Buleria, bandanan lokal, dos banda grandi, un mas yòn ku otro. I tambe Doble R a bin rebenta e anochi ku a pone pista bira chikito na dado momento. Awel, asina ki, skucha kantiki, asina ki nan a habri Nan anochi nan presentacion na Cen di Bario Brasil. Tremendo ku e ta ta amo dushi amo hopi dushi mes. Ma bai, mi a graba. I ta increibel ora ku e nan aki a habri, ora bo kere di biaha wara e kanshonnan top top top, parece ku mi nan tin asina tantu kanshon bon ku ku nan tin chuba tubia ey tur e kantikanan kadal aki ku a laga tuende esaki nan a ranka sali ku kontenti mira bo nan a reventa e pisa bo ta tuende baha pasko bo sa mesko ora ku bo ta un akuario ora bo ta bin tira maishi pa paloma kon bunita no anto tur e paloma ta bin awel ora nan a ranka sali e kantiki e hendenan tur a lanta bai pista. Ta increibel. Pero un pabien, pabien na WR, pabien na Buleria, pabien na nos amigo Claudius y su grupo Oreo, pabien na Dwight Leoneta y henter su team cu a a pone un fiesta hopi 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 dushi mes. Di seis or dja tardi la cuminsa, la cuminsa lat. A pone seis or pero yobida cu un par di cos a pone cu e no a cuminsa na ora, cuminsa shete or, pero despues dje nan bai a la bai te final, asina la bai. Pero un biaha mas un pabia un tremendo fiesta y ami ami a mira doble R riba video, scuché na radio, pero mi ta tin e deseo tambe di mira nan toca live. Y ajo by the way, laga mi mester mi ta tin un video aki nan di mi amigo Jan Putz, mi ke sa mi ke sa mi delete. Pero mi amigo Jan Putz tambe tabata tey Y amo ta full equip, no? Sí, completo. Graba ko, anto ey, e tin aparatonan ku mi mi meun konosé, ruman, ku su ku ku ta manda señal pa e otro kamera ku kiko ku kon. Anto tin un guy di yud'é ke men e tin e ku e grabá, el a grab'é ke men un bo lo bai mira e e e e na dado momento lo bo mira e e fiesta aki por ta riba Puts TV of unda nan ta pone of riba pagina di buleria pero nan ta bai pone si pa bo sa. Lo bo haya sa despues esun ku no a bai lo mira y y kon e ambiente tabata ta e anochi na Senti Bario Brazil. Jan Puts a graba tur kos y y ya tene un graba pero kisas mi a delete mi telefon a yena. Esei pa bo sa. Pero Aruba prome ku nos termina so Pascal ta bai treat mi un porko stobá awe. El a bisa mi kaba. Ke men e e ke men awe ta bai treat mi un porko stobá ku aros. Dies aki rato. Anto Raquel Thrift Shop Foundation ta bai tin un Christmas market, ok? Bonita paña y sapato y asesorionan pa temporada di fin di aña. Decoracionnan di Pascu y lo tin un barbero pa pela completamente gratis. Ke men ta bai tin un barbero, si bo ke pela e dia aki, nan ta pela bo completamente gratis y lo tin boca dushi, cocada, tert y hopi mas. Cosnan di cas y mata pa hardin y na super bon prijs. Nan ta warda bo. Ki dia ta? 21 di december, djadomingo awo, di ocho di mainta pa cuatro djatardi. Bo ke participa tambe den den e benta aki? Sinku seis sinku, shete shete ocho tres. Sinku seis sinku, shete shete ocho tres. Por ehempel, bo ta bende ponche crema traha na cas, esaki ta un bon dia pa bo bende. Bo ta bai, bo ta bo ta bai cerca yama Raquel, sinku seis sinku, shete shete ocho tres, y bo ta bende bo konan. E ta Club Caiquetio ta bay ta. Club Caiquetio e ta bay ta. Club Caiquetio. Wak pa abo tambe zorg pa bo tey djadomingo awo ocho or, perdon, ocho or pa cuatro or. E ora e ta bay ta. Princess Casino. Princess Casino ta cuminsa na januari. Bo mester trabao, bo ke bira dealer, awel, bo por cuminsa na Prepará pa yanüari e Dealer School ta kuminsá, Dealer Training School. Djaluna pa djabièrnè e skol ta bai ta i dies ora di mainta pa sinku or, ok? Un ora di break. Esei ta e sinkuenta forin pa dia, dosha i sinkuenta forin pa siman. Ke men ta bai tin diferente kos ku ta bai tin aya. Ke men E ta na Embassy Suites, Princess Casino y einan bo tin un parkeo amplio, horario di dies or di mainta pa cuator e casino ta tin drinks and snacks gratis pa tur cu bin hunga bingo. Tur hende cu aplica pa ta un Royal Member por colecta punto y por colecta tickets y tin chance pa gana un Hyundai Accent. Hende bo ta bay hunga einan bo tin chance di gana un auto tambe. Si no? Anto e e dia binti ocho februari, ultimo dia di februari, E nan saka e premio. Slot machine di mas nobo riba nos isla. E unico cu tin baccarat table riba e strip na Palm Beach y Eagle Beach. Roulette, blackjack y tambe blackjack di tres carta. Bingo tur dia, scucha bon, tur dia tin bingo. Tin di diesunor pa cuator. Cada ora tin bingo. Pa cinco dollar bo tin seis carta cu ta roll over. Asina ta e dia diesshete di december tin e Christmas Latin Party. Un lo tin diferente premio, musica en bibo, snacks, drinks y mucho mas. Tur djaweps bo ta haya double point of ticket cu bo Royal Member Card pa cada cada wega. Carniceria Central tin bo carni fresco, no lubida. E dianan ta serka. Kuminsá i tin yei komementu en ora esei ke men bo mester karni fresko, karni bon. I e karni bon i karni fresko aki bo ta haye na Carniceria Central. Habrí di ocho or i ta sera shete or. Nan tin un break merdia, pero mi no sa, mi tin check ku Marizinha si nan ta a dal e break awo of nan ta kuminsá habri stret. Pasobra hendenan mester karni, karni fresko. Nan tin kabritu fresko, karni porko fresko. Pa abo bai kas kuné bo kushiná tur tipo di karni. Carniceria Central ta warda bo. Bo ta buskando ayudo ku bo finansas? En buska di un eksperto pa handle bo impuestonan i finansas? Awèl, tuma desishonnan stratégiko den bo negoshi bou guia dje ekspertonan di finansas. Bo finansas no mester ta kompliká, nos ta yuda bo simplifiká. Advisory services, tax and corporate legal services, Audit Services, Financial Statements, PKF, Nos ta simplifiká bo finansa pa bo por konsentrá riba bo éksito. Number di telefon, dos ochenta, sero nuebe nobenta. Dos ochenta, sero nuebe nobenta. Esei ta e number di telefon pa asina nan yuda bo. Aeropuerto ta yama un danki na tur bintisinko airline partner ku mas ku bintisinko, kuarenta i sinku ruta, mas ku kuarenta i sinku ruta direkto ku diferente pais i region. Danki pa konektá Aruba ku mundu. Aeropuerto di Aruba ta desea e pueblo di Aruba un felis Pasku i un Aña Nobo 2026 briante, yená ku prosperidat, fe, speransa i bendishon. Kora bon ku nan tin un kampaña tambe kaminda abo por eskohé unda bo ke bai rònt mundu. Ok? Follow nan riba e social media pa asina bo tambe ta den. SJB kier a bisa bo ku di chikito te grandi kasi 76 mil siudadano ta kliente. Tene kuenta ku tin mas ku 4 mil dunadó di trabou, mas ku 46 mil trahadó ku ta registrá na SVB. E viudo, e huérfano tambe por konta ku SVB. I kasi 24 mil adulto mayor tambe ta konta ku SVB. SVB ta brinda e seguridat finansiero na tempu i korekto, ku servisio efisiente i ku empatia na tur kliente. Felis dia di fiesta na henter e komunidat i un próspero 2026 selebrando 40 aña di nos pais di SVB Aruba. SVB, Seguridat pa Aruba, su komunidat. Nos ta reflehá i mira bèk ku orguyo riba tur loke nos a logra huntu den 2025. Mientras tanto, ta drenta 2026. Nos akshonnan i propósito ta bira mas profundo, pero nos esensia ta keda meskos, pa kuida i protehá, pa selebrá i pa stima Aruba. E salud di nos turismo ta den man di nos tur. Felis dia di fiesta di parti di Aruba Tourism Authority. E temporada di fiesta aki dos banco ta bini hunto cu un vision uni pa Aruba. AIB Bank y Banco di Caribe ta traha banda di otro pa sigui desaroya banco di futuro, un banco mas innovativo, sigur y enfoca riba bo necesidadnan. Aunke ainda nos ta trahando como dos instituto separa, nos compromiso cu bo y cu henter e isla ta keda mescos. Di parti di tur empleado di AIB Bank y Banco di Caribe Aruba ta desea e pueblo di Aruba feliz dia di fiesta y un aña nobo yena cu bendicion. Salud semper na prome luga, tambe den dianan di fiesta. Feliz dia di fiesta y un aña 2026 yena cu bon salud ta e deseonan di AZV. Refineria di Aruba, RDA, Fuel Marketing Supplies Aruba, FEMSA, Terminal di Energia Aruba ta desea e pueblo un bon Pascu y un feliz aña 2026. APA, Aruba Ports Authority, Ku den dianan aki ta trese alegria pa tur esnan ku ta biba di turismo. Apa kier a deseá e pueblo tambe, Aruba Ports Authority, un bon Pasko i un felis aña. ANSA, Air Navigation Services Aruba, tambe tin un ròl importante. Nos a bisa boso mas ku un biaha. Nan ta e esnan enkargá tambe ku e traffic Air Traffic Control. ANSA ta desea e pueblo bon Pasco y bon aña. Utilities Aruba NV. Tambe ta un rol importante den nos comunidad pa loke ta energia, awa etc. Bon Pasco y bon aña di Utilities Aruba NV. Nelcar Beauty Salon ta ey pa bo pa asina. Laba bo kabei, seka bo kabei, bo kuido kapilar, terapia kapilar, hair spa, keratina orgániko, kòrta kabei, seka kabei, tur kos. Abo tambe ke hasi un sita pa temporada aki pa laga nan hasi bo kabei pa bo? Tuma kontakto ku nan, 734 41 82. Unda ta keda? Bo ta pasa e rotonda di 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 Wativos Boulevard na Ponton, bai direkshon un tiki mas nort, direkshon Ponton, anto na bo man robes bo ta haye Ponton 67 B lokal uno. E number di telefon 734 41 82, hasi bo sita. Pa fin di aña di mes Kooiman ta warda bo ku tur loke bo mester. Sí, i nan tin un katalòg tambe pa asina abo koba i mira kiko tur loke abo tin mester. Aruba Water Park, Temporada di fiesta Aruba Water Park ta perfecto pa un grupo corporativo, pa famia, scol. Tur tipo di celebracion festivo cu bo ke haci inolvidabel. Si ta un evento di team building, fiesta di agradecimento pa empleado, birthday, aniversario, brunch, reunion, algo festivo durante dia, anochi, nos tin e pakete ideal pa bo. Aruba Water Park, 12 water slide nos tin pa bo. Dies pasa libremente, tuma contacto cu nos dos ochenta, binticinco ochenta. Pa termina e binti binticinco di celebracion di Paso, cualkier tipo di celebracion di grupo, nos ta ey pa bo. Contact libremente. Aruba Water Park, dos ochenta, binticinco ochenta. Nos ta ey pa bo. Nos tin un menu completo cu cuminda etc. Cu bo por escoge tambe di Aruba Water Park. Um, Cachi Cachi Christmas Edition ta on, no? Gana tur dia mil florin. Esei ta ku loto. Huh? Loto. Esei ta ku Cachi Cachi Christmas Edition. Regalo di loto pa e pueblo. Si ainda bo ta preparando pa bo ke come algo di Christmas, wel Kowloon tin e Christmas menu pa bo. Christmas menu, nan tene pa bo si. Men djis bai yama nan of bai sinta come, 44,95 y 46,95. E ta amplio. Romar Trading tin e makuti Pascu ku Abo tin ku kumpra pa trese pa nos kinan. Sí. Romer Trading. Bai nan Cash and Carry, bo ta haya e makuti Pasku kla kaba. Ku chips, ku chukulati, poncha krema, biña i kualke otro bebida sterki. Nan tene ready ready pa bo djis pick up i hib'é pa e personanan ku abo ke duna, sea bo kolega, kliente etc. Celtronics tin bo telefon iPhone 17 ta warda bo. Bo iPhone 17 ta warda bo na Celtronics. Nan tin variashon di selular, iPhone, Samsung, Smart TV te ku 65 inch, Bluetooth speaker pa pone ambiente, frishider, freezer, full automatic, semi automatic, was machine, microwave, air fryer, autonan rechargeable pa mucha, i sa kambia screen di telefon, ta drecha telefon, nos tin tur tipo di kaft, bin saka nos, nos ta warda ariba bo. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia, Kuater kapsul pa dia ta rèk bo bida. Buska di bo. Biba bon ku bo preshon di sanger, ku bo trigiserides, ku bo kolesteròl. I bo ta gana un flat screen TV tambe kumprando na Botica Santa Cruz. Bentambali Restaurant, Bentambali Restaurant ta keda Havenstraat 36, patras di Royal Plaza. Reserva si abo ta desea di bay come sakanan den nan cu nan Christmas menu. Dos ochenta sero kuater kuarenta, dos ochenta sero kuater kuarenta. Akoya ta bo kas, Akoya ta bo kas na Kòrsou, ku apartamentan di un, dos, tres kamber, pool privá i tambe kambernan di hotèl ku abo por keda. Bo ta bai Kòrsou? Bai keda na Akoya. Tambe kòrda ku dia 21 di desèmber Amigo Paskel ta bai ta klaba na Plaza Inmaculada Curason di Maria, patras di misa na Santa Cruz. Esaki ta pa e festival di Dande. Festival di Dande dia 21, djadomingo dia 21, nos no por perdé. Ta bai tin Rey y Reina di Dande, pa bo sa. Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa yuda bo hasi e kambio ku tantu bo tabata deseá. Breast augmentation Um, tambe breast lift. Bo por hasi tummy tuck, liposuction. Y tambe decha nanishi, cachete, sera buraco di orea. Tur esey ta posibel cu Dòkter Patrick van der Linden. Asina ta nan ta ey pa yuda bo. Aru Parking kier acorda bo cu bo por bin shop na playa, bo ta para, bo ta paga un caminda y bo ta para. tur kaminda. Bo number di outo bo ta hinka, ke men ora nan bin kontrolá, si bo ta pará awokinan, bo a paga aki, bo por para despues tambe bandi pa trai La Moderna, bo bai La Moderna serka amigu Benchi Pig, o bo bin kome algu na Seaport, bo ta para einan tambe, no tin ningun problema. E number ta konta. Ke men bo ta paga pa tres ora, un ora einan, mei ora akinan, ta ke bo ta pasa tur kaminda i bo ta kla ta ku Aru Parking. Esei ta ku Aru Parking su style nobo ku bo por paga un kaminda i para tur kaminda. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Bin na nos kiosko na Dakota, no laga problema di kakalaka, forminga, raton, djaka bira un problema pa bo. Primito t'ei pa bo i ta kla pa yuda bo. Primito t'ei i ta kla pa yuda abo. Pa asina abo ta bini nan, bo ta puntra kiko ku bo kier, kiko nos tin, kiko ta bo problema, nos ta yuda bo pa solushoná bo problema di insekto ku ta molèster. Nos ta keda pariba di Najikoff Subway na Dakota i nan e kiosko ta. Dia diesnuebe di desèmber di nuebor di anochi pa un or di mardugá, nos ku nos na Oxygen Cocktail Lounge, un banda ku ta bai pone ambiente. Dushi músika, ambiente kompleto, wak pa abo tambe tei huntu ku nos ku nos live music. Diesnuebe di desèmber, nuebe ora di anochi e ambiente ta kuminsá. Gloria! Pelíkulanan ta bai ta on kaba. Ha? Sí, bo ta haya Amsterdamned, The Shining, E Bruha Bruhá dos, Blijf Hier, i asina tin diferente pelíkula ku ta on. Awe ta kuantu? No, awe ta diesinku, no? Ok, i ta bai tin tambe e tin otro tambe e pelíkulanan tambe ku tabata tei ku ta eksitoso, nan ta on ainda. Na Gloria. Zootopia dos ta on ainda. Zootopia, si. E ta pa grandi chikito. Mi wak ei. Masha leuk mes. Bai mir'é. Paskel, awe di manda sunchi, no? Sunchi dushi pa e pueblo. Manera semper. Pasobra nos ta serka serka. Esaki ta sunchi di Santa Claus. Faltando dies dia mas pa Pasco, awe diesinku di december tambe nos ta manda palabra di felicitacion na mi sobrino Dwayne Pascal. Awe cumpli un aña mas di bida, ke men awe probablemente tin trit. Esei ta prome yu di di André, esun grandi? E mayor mucha homber, si. Dwayne cumpli un aña mas di bida awe, pa cual nos ta kera felicite. Cadochi Kock tambe asin awe. Nos Homber di amigo deporte. colega, e homber cu yen di style. Homber di deporte, Cadochi Kock, awe tambe cumpli Un aña mas di bida. Pabien Cadochi. Ta, Cadochi ta hefe di Benchi Pik, no? Ok. Si fala tres dia mas, dia diesocho tambe tin fiesta, pero e ora ta Darren van Ommeren mes ta cumpli aña. Eso si. Ke men ta riba un djoweps. Darren, bista. Darren. Ta anticipa di adelanta pa ora e dia yega no bisa cu no ta sa, cu no por a prepara, cu no, dja, djawe dia diesinco. Bo sa cu bo ta haci aña, no? Djis corta bo cu bo ta bay haci aña y no, y cu no sa. Y cu nos ta pendiente pa e celebracion tambe. Y como ta bisa, we weten waar... We weet waar je huis woont. Un bista. Nos ta yega. Aruba danki. Bay poco poco y nos ta topa mañan cu Dios su poder cu otro noticiero di Enfoke. Te mañan si Dios ke. Disfrutá di e energia ku ta uni nos. For di Elmar pa henter Aruba. Un anochi di pas ku ta sinti e kalor. Gaita ta zona, ta fiesta den union. Iluminando den kada hogar. Un bon Pasco. Ta fin di aña ban celebr'é. Iluminando Aruba cu alegria y cu amor. Nos ta contento cu bo hunto nos curazon. Luz ta bria den cada hogar, ta bria cu emocion. Ta trece nos mas cerca, ta trece nos mas cerca. Di amor y felicidad. Feliz Pasco! Y un aña nobo llena cu luz. Amor y paz. Ta e deseo di bo compania local, Elmar. Aruba Airport Authority, conectando bo cu mundo. Yey! Mundo ta den bo man, paketa pa bo explora. Bo por cruza cualke lama, bo por mira cualke ciudad. Paso mundo ta den bo man, paketa pa bo explora. Bayenan, binkinan, no fayanan. Unda bo ke bai bo ta yeg'é. Bebe un koffie na Guatapé, pasa Machu Picchu of Florida. Topa Mickey Mouse ando regresa. Amsterdam, kita e plan. Pasa Chicago, pasa Panama. Full e mundu ta den bo man. Bo aventura ta start kiné. Mundu ta den bo man. Paketa pa bo explora. Bo por cruza cualke lama. Bo por mira cualke ciudad. Paso mundu ta den bo man. Paketa pa bo explora. Bayenan, pinkinan, no fayanan. Awo ta bo turno pa comparti e magia. Saca un potret cu e persona cu abo ke conoce mundo cune. Skibi unda bo ke bay y cua ta bo aerolínea favorito y tag Queen Beatrix International Airport riba Facebook hunto cu e hashtag Mundo ta den bo man pa asina abo tin chens pa ta un di e ganadornan di Triple A su regalo special. Yo, Kachi Kachi t'ei bek! Ku kada kompra di un florin di weganan di number di loto, risibí bo sèt di number di Kachi Kachi gratis ariba e mesun ticket. Tur dia bo tin chèns di gana mil florin! Mas bo kumpra, mas number di Kachi Kachi bo ta haña i mas chèns pa gana! Fin di aña aki t'ei bira lekker! Ku Kachi Kachi, mas regalo pa bo den december! Ku Kachi Kachi, gana un Kachi Kachi! Ku weganan di Zodiac, Big Four i Lucky Grandes! Ku Katochi, One Off i Multi-X! Pa merdia of anochi. Ku e ganan di Kòrsou, gana un kachi Tur dia chens di gana mil florin! Sorteo di Kachi Kachi ta tuma lugar tur dia durante sorteo di anochi i djadumingo dos or di atardi. Kampaña ta válido te ku 31 di desèmber. Lotto e loteria di Aruba, kambiando bida. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Setar. E temporada di fin di aña yega, regala bo felicidad. Nos ta uni cu Setar. Ay, mira e luz ta ta bria. Pa conecta Setar ta uni nos tur dia. Pa conecta. Un bon Pasco y feliz Aña Nobo. This season, Christmas starts at Kooyman, and we want to help you holiday the easy way. Pick up some cozy candles, twinkling garden lights, festive ornaments, and more. Make it merry, make it easy, make it Kooyman. Visit us in store or online at kooymanbv.com and holiday the easy way with Kooyman. Ami mes no ta usador di OxyPlus y mi por bisa cu el a yuda ami personalmente, pero mi suegra si ta usa OxyPlus. El a haci un operacion recientemente na su rudia, caminda nan vervang su kneecap. E ta cana hopi bon, no tabata cana. El a duna mi hopi energia. Ora mi ta haci trabou den cura asina aki y nunca mi ta sinti nada. Pero e OxyPlus a yud'el ke por cana mas facil. Mi casada tin problema cu lomba na gracia na e producto cu awe. E ta hopi mas mihor. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. E famia di Wendy's ta deseá bo un dushi temporada di fin di aña. Ku e temporada aki yená ku pas, amor i momentunan speshal huntu ku bo sernan kerí. Wendy's ta gradisí bo pa un otro aña di konfiansa i ta deseá pueblo di Aruba un felis Pasku i un próspero aña nobo. Wendy's, Wendy's ta felisidat. Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous 3 cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te cu djasabra pa ocho ri mainta te cu cincor di atardi y djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, cla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin cerca nos personal amabel cu ta warda bo. Eden Garden. Aru Parking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awo bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo paga p'e i pa e durashon ku bo paga p'e.